Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa le taeao matagofie o le aso 8 o Aukuso aso Tofi 2024. Faafetai tele i le Atua i Lana pule faasoifua ua alafai mai lelei lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu, aemaise le malosi ua mafai ona faatino ai faiva ma tiute e masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. E faafeiloai atu ai auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, lau Afioga i le Faafeagaiga i le Maota, lau Susuga i le Faafeagaiga i le Maota Samoa, Viiga o le Atua, Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le Faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota. Pastor Visita Felavai Amosa ma le Faletua ia Vaetama Soalii. Pastor Soliga Solofa ma le Faletua ia Faavae. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le Faletua ia Matauaina. Senior Pastor Tauloli ma le Faletua ia Arieta. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le Faletua. Pastor Iafeta Sekali ma le Faletua ia Susana. Rev. Auatama Tofaeono ma le Faletua ia Katenari. Pastor Sagale Tuilaepa ma le Faletua ia Faiupu. Tina Malolo Manumalo ia Julia Moli. Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma le Faletua. Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le Faletua ia Saipeti. Matua Malolo Manumalo ia Muliaga Telesoti ma le Faletua ia Potofou. Pastor Tuau Pepe Misa ma le Faletua ia Siliana. Pastor Iakopo Lama ma le Faletua ia Aiga. Good morning. Pastor Toleafoa Faraniko, Pastor Lagolago, Pastor Moana Tulolo ma le Faletua ia Petala Kapeteni Polokaivao, paia o aiga ma tama, le usoga pule. Tumua Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatui Tootoo o Faleula, Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava le maleifua mai o le ao mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa i lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupe Soliai Naioti, Galumalemana Lolofie Aiono Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Maleifua mai o le Polofesa o le Tamaoa o le Tofa Manino, a o le fomai foi o le tamaoaiga, Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Mutsalele Tuitolovaa ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le tautua Samoa. Le faasalauta a le aiga Sa Tunumafono, le afioga i le Sao ia Leota Suatele, po o le afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Pertham Tufele. Good morning. Le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa Toleafoa Tupai Samau Tucker Naseri ma le faletua, malo lava le tautua atunuu. Momoli lava le faafetai tele i tatou sponsor malosi mai Hawai'i, le afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo. Lau afioga foi Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli ma le nofo a alo mai Sini i Ausetalia. Le susuga ia Felise Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo mai Sini i Ausetalia. Good morning Maria. Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone. Malo lava le soifua maua. Le maleifua mai o le ao sinasina a si o tatou atunuu i nai tama ma tina matutua, tupu ma ee o Samoa, Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu. Good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, Alofi Po Lepa Tuu ma Viena, Nanai Faumuina o le ana le Tupufia ma le faletua ia Moananu. Malo lava le tatalo ma faafetai foi le tapuai. Telesia Sekolasi Tikatoo, good morning. Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga Seumalo, po o a mai oe le tina, alofa tele atu. Asovale Faalavaau, Tiotio i Nuuese Paula Banks, Faaasu Tusa Faaefili, Lesina Leavai Maria Akiau, Sinalei Burton, Tuala Maria Blakelock, Pepe Siitia Epa, Galua Fisau foi, good morning. Ese Tatamala Tooamatai o Maluloto Matagi, good morning Maluloto. Vila Uano Logologo i Pule Peleti Toiloa Leifi Faaiu Faamau Moana Ekeloma. Manuia lava lenei taeao ia te outou tinā matutua o le tatou mafutaga. Faafetai foi lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili aemaise le Vaega Faaupufai. Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuuetele, Ili Faasootau ma Matau, good morning, faafetai tapuai. Gafopula Saluatele Moas ma le tausi ia Susana, Laufili Arona Faigafa ma le faletua, le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le nofo a alo, Fioga ia Teo Sanele Tunai ma le faletua ia Toomata Galuvao Leota, good morning. Tapuai le Fau ma Pepa, Papaolii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese. Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Pupu i Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafo Sefulu, good morning. Paliitele Muagututia Punaolo Tago ma le faletua, good morning Paliitele. Faanaea Upu o le Vavau Aii ma Faamalu, Mati Malaga o Ma, Seiuli Alii Lagolago Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa. Saipele Kome ma Anofale, good morning. Tuala Tauuma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma Lelovi Burgess, good morning Silia Laei. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina. Tuau Pepe Iosefa ma, Se, ma Koleti, a, Malo lava le soifua maua Koleti, Sione Haitang, Tauetia Taafua Sua ma Roini, Sua Penitito, RJS, TV Upati, Ross Tuiletufuga, Vaitovi Filemoni ma le faletua, King Solomona Solomona, Vite Smith, Taufaiula Mekingi le Aupepe, Lome Lome, Tupai o le Vaililigi Maumoana ma Marina, Tagaloa Tasesa Mataia ma Miriama, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma Faaafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tapu, Tupai Faasalafa, Tapua'i Kuka, le Tausi ma le Aiga Alii. Good morning. Aemaise foi le Afioga ia Manusina Setefano Toleafoa ma le faletua ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata. Maumau Salafa, good morning. Atalina Patiole Staoa, Heni Autagavaia, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Praises Lagi Aiang, Gretel Matagi, Jacinta Vitaliano, Toetusi Mati, Fualaau Manao, Selina Aling Nahio, Faamanuia tele le Atua ia te outou tina laiti ma tina feoloolo o le tatou mafutaga. Ia manuia foi galuega, faiva ma tiute o lenei taeao mo outou. Petronia Salele, good morning. Veni Kuva ma Anita Siliva, Leuii ma Peta Salue, Finau Moni. Afioga ia Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pele Sauma Malo lava le soifua maua. Susuga ia Kolisi Leota ma le faletua, good morning. Toesulusulu Gaugata o Mati Elive ma Faaumu, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliu Mai, Taua Fesili Amituanai ma Lisi, Namulauulu Esera Liufau ma Tiumalu Malaea. Susuga ia Peretiso Moevao, good morning. Tupuola Berenice Anau ma le faletua, malo le soifua maua. Levave ma Monica Bale Smith, Afa ma Lau Brown, Vaea ma Janet Langshu, Faanae Atiatia Savaliga ma le faletua, Amata Fai a Vito Iosefo ma le faletua, Moto Sagale Toetu ma Anastasia P. Weaver, good morning, Lofi Posia Moapeilua ma Rosita, Matafeo Ramota Hilton, Faumuina Pouesi Tagiilima ma Tania Niumalekaume Valoia Pasui Mulivai ma le tausi, aemaise foi le fetalaiga ia Lefau Vaotuua Gaseata ma le faletua ia Lisa Solema Laban, good morning Lisa. Aoatua Julia Leifi, susuga ia Taila Faalua ma le faletua ia Litasi, Fautua Lelei Iosia Savila and Jenny, good morning. Taateo Fatialofa Semilona Mauga, mai Nuu mai Nuuoti. Vainalepa Kate Jelson Kuka ma le faletua, Faumuina Sefo Sione ma le faletua ia Alapama. Pea foi le susuga ia Mika Mulipola ma le faletua ia Filomena. Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua, good morning Gagaeolo. Papa Sama Lupe Soliai Faalupega ma le tausi Masoe Loloane Misa Maoli, good morning. Faumuina Lealali Auvaa ma le faletua ia Lita Le Mamea Ilimalota ma Tamara, good morning. Le fetalaiga i le Falefitu ia Lemuava Tautala Le Po ma le tausi ia Lei, good morning Lei. Afioga ia Tofilau ma le faletua, Le Auanae ma le faletua ia Lina Tiulu, malo le soifua maua. Faasavalu Liu Faasavalu ma le faletua ia Faalogo Felila, good morning Faalogo Felila. Tuuu le Autalili, aemaise foi le afioga ia Sua Fili Gary ma le faletua ia Uliuli Tavai. Tauaa le Toa Pelepesite Tamasone, good morning. Fiti Saifoloi Tuilaepa, aemaise foi le susuga ia Taputoa ia Feta, talofa Taputoa. Leata Auelua Tavale, Pita le Aututu Manuleleua, Eletise Manuleleua, good morning. Aemaise lava le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hio lau fetalaiga le Falefitu Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia. Good morning, manuia galuega o lenei taeao. Liuliugata le tofa i le taulagi Ropeti Stewart Toleafoa, fetalaiga ia Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Good morning Elisapeta Ite Tamausu. Tapuaiga le sao ia Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Beka Parker Togatuki. Manuia lenei aso i lau afioga le sao Taumanupepe, ia aemaise le fetalaiga ia Samau le Atigagaeono Soli Tamalii Timani Samau le tausi ma le aiga alii my best. Faamanuia le Atua i lenei taeao fou Samau. Ia agalelei foi le Atua faamanuia le pisinisi pei ona tautuaina ai si o tatou atunuu i Samoa. E i ai foi nisi o i latou ua le alafai mai i se fiafia i lenei taeao fou, ia o faanoanoaga ona o le valaau paia a le Atua e ala i le maliu ma le oti. Ia faamanuia le Atua ma faamafanafanaina outou finagalo faanoanoa ona o le toesea ai o e pele ma mamae ia te outou. Ia, tau ia ina ia agalelei le Atua ma ia maua pea e outou le loto fiafia. Luga o le matou api o foliga ma le tatou YouTube, faafetai tele le tusitusi mai. Melania Aiono, mafuta mai lenei taeao. Melania Aiono Moala, malo le soifua manuia, aemaise foi Pina Tau, good morning. Fetalaiga ia Willie Bird Smith, mafuta mai Aukilani, Niu Sila, faafetai le faafeiloai mai, faamanuia foi i le Atua lenei taeao. Toe Tusi Mati, ia, viia lava le Atua lenei taeao, manuia lou aso. Julie, Julie Leifi Fatai, faafetai mafuta mai i Amerika, faamanuia le Atua mo oe le faletua. Aemaise foi Faaumu Tali Elive, mafuta mai Brisbane, ia, faamanuia foi le Atua mo oulua matua, Afioga ia Toesulusulu. Seela Tupu Filipo, mafuta mai Saleapaga i Samoa, faafetai le mafuta mai, faamanuia le Atua Seela, manuia foi lou aso. Mataia Tiosa Faatonu Niumata, ia e le mamao atu ai i le mea le mafuta mai ai, faamanuia le Atua. Tiosa, Mataia Tiosa Faatonu Niumata, ia faapea foi le afioga ia Manusina. Evile P. Solomona, good morning. Malo lava le soifua manuia. Ia, fai mai ia Evile ua malu, ia, Evile ua malulu tele, ia sao lelei lava, ia faamanuia lava le Atua. Mafuta mai Niu Sila i Aukilani, malo le soifua manuia, aemaise foi ia le tama malolo manumalo ia Muliaga Telesoti, mafuta mai Aukilani Niu Sila, faafetai tapuai, faafetai mo faamanuiaga tama, ia aemaise foi le faafeiloai mai. Pesa i le Malota, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou, faafetai foi i le tapuai ma le lagolago malosi i le HRPP. Fetalaiga ia Gafo Pula Saluatele Moa, se manuia lava lenei taeao Gafo, faamanuia le Atua i tiute ma faiva e feagai ai. Ruta Luamanu, good morning, malo le soifua manuia, faafetai faafeiloai mai, manuia foi lou aso. A o le viiga lea o le Atua tatou te vivii faatasi ai i lenei taeao fou, ona o le faaopoopoina pea o aofai o aso o le soifua, ia a o le soifua tului foi i lea taeao ma lea taeao le mamalu o le atunuu. Faafetai i le Alii. 23 minute ua tea i nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua na tapenaina i le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, pei ona outou faafogafoga mai i ai lenei taeao fou. Ia, aua ne i ne i e tiai itu foi e faapalaai, a ia tatou faamalosi, ia, aua le tatou finauga o lo o faia nei, ia, ma le finauina o le amiotonu. E faafeiloai atu foi ia Namulauulu Isaia lea e mafuta mai mai Samoa. Malo lava le soifua manuia Namulauulu. Ia, tuai foi na oo mai le aso tatou autofaina tatou feiloai fiafia ai. Fuga Jesus, good morning. Malo lava le soifua maua i lenei taeao fou. Ia, lea ua mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Le agaga faaaloalo e faafeiloai lenei taeao fou i lau Afioga i le Tuiaana Ave Aumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, le faauluuluga o le Aiga Malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia, a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou Kolofo pei ua e lapoa ea. Ua nofo le tagata lapoa o le tagata fiafia ai nei. A faapea o se mea faapena ua e vaai, ia ua musumusu atu le agaga ia te oe, ia faafetai. Aua o le tagata lapoa, o le tagata e ola fiafia, o le tagata foi lena na te faavae mea uma i luga i lona mafaufau lelei ia mama. Lea la e i ai le fetalaiga ia Namulau'ulu lea ou te faalogo atu. Faatalofa atu i lau Malo a Nam le mafuta mai Samoa. I lau Afioga Papa Nam, ia o lea ua faafofoga mai foi le tatou atunuu, ia se tasi foi o sui foi o le tatou mafutaga, ia le susuga ia po o le fetalaiga foi ia Namulau'ulu Aiono Isaia pei ona outou silafia, ia o lo o faapena ona faatalofa mai i le tatou tofi i Samoa. Faatalofa atu ia te oe le tama, po o oe le uso, aemaise foi le tatou mafutaga. E malo lava le tapuai. Ainuu, o le tagata lapoa, a, e lelei lava la lou lapoa, a, a o la e te faamaoni. Aua o le tele o le au lapopoa la e i ai, o le matua kala pepelo. Ua lapopoa le pepelo. Le mea la lea, a, leaga o lea ua e taua au, a, ia, ou te le pepelo la, a, ae lelei lava la lou lapoa, a, ae aua te lapoa tala pepelo, pei o taitai o le tatou atunuu ua matua tala pepelo lava, a, aemaise lava le susuga ia Laauli, lea e tau o King Pelo, a, lona uiga o le tupu o pepelo. A tau loa le tupu o pepelo ainuu, a, E le, e oo ia Satani e na te le maua lea falagiga o le tupu pepelo. Ia, ma se la e molimau ai ia, ia whina lea a ai ono Isaia. A, mo tagata faapena, aua e sa e mafuta lelei ma le, a, o le fetalaiga ia Namulau'ulu, e iloa lelei e Namulau'ulu le pepelo o lea tagata. A. Ia o tulaga faapena, a, ia e ia te au ia, te fiafia lava au, a, Pe te taua mai lava au o le ausē po o le a lava koe tau ai, a, pau lava le mea sili ona ou faafetai i le Atua, o maua le ola. Ioe. E aoga lava nei mea uma pe a leai se ola i nuu. Ioe. E tele lava la lou fia fai mai o lou loto, ia la ua taoto mai lalo o le tuugamau. Tusa la o le a fai mai lalo o le tuugamau le loto a. E sili atu la le tuugamau i lo le lima i tua. Lea ua tatou vaai foi i le faamasinoga a le susuga i le alii o Samuelu. Ia lea lea ua Se te fai atu ai nuu, o le, e ofo le loto. E lau Afioga Tamaitai o le Maota, e ofo le loto. A, ia lena ofo, aua, a, o lo o silasila pea mai pea le, le alofa ma le agalelei o le tatou Tama i le Lagi. Ia tatou ia o tagata faatuatua, e leai se mea fou i lalo o le mata i le la nei. Ioe. Aua e silafia foi ma mautinoa e tatou, o le faamasinoga lenei, ua tatau ona faataunuu le faamasinoga. Malie la. E pine le faamatalaga ua tatau ona faataunuu, leaga lea na fai mai ai le faamasinoga. Lea na fai mai ai le tamaitai faamasino ia Kalasa, e le toe toloina. A, a o le a le mea lea ua tupu mai nei? A, mafua mai luga o le tatou Faamasino Sili ma lana faaiuga. A, ia lea la ua tolo. Mea la na lea e tuu mai ai tatou tagata faatuatua, e le te i tatou. Ua tatou loa, ua uma ona tatou loa mea na tutupu. O mea faapenei, na ou ala mai nei taeao e nuu, o tapena le malu faleagaga. Sa ou mafaufau pea i le va o tatou ma le talaiga pea o tala ia moni, tala e tatau ona talai. Ou te mafaufau lava i le pese foi lea masani ona usu e Matilde, a, mai le faipese lea a le tamaitai o le mauga, E Palisi. E mai, a, talai, a, pe tala moni, a. Ua mafaufau lava la e faapea, Te ofo tagata pe a le malamalama i le talai tala moni, a, e tiga ona iloa e nei tagata e pepelo o latou mea la e fai, a, ae talai lava, a, mea la na lea ua e fesili mai nei, e sili atu ia te au ia, o talai po te lapoa, po te paee, po le a lava, ae talai pea, a, i lo le mea lea o lou taotooto mai lalo i le tuugamau, ae tilotilo mai, ua e fia talai tala moni, ia ua uma lou taimi na o tala pepelo lava sa, a, lea la tatou vaai i le toatele o tagata ua maliliu, a, lea ua tatou vaai e o filemu lava, a, e o ma le tala pepelo, a, ia, tatau ona tatou fefefe, a, e tatau lava ona tatou fefefe a i nuu ma mata'u i le Atua. Ioe. Mea la lena, tatou o lo o tatou feola, faafetai i le Atua mo le ola. Le taimi e ka le logo, valaau mai le agaga ma ave oe, a, o le taimi loa lena na e tilotilo mai loa lea ia Toleafoa mai Niu la e saofai atu, a. Ia. Ke silafia oe Toleafoa. Wow. A o le i tau atu le malu i taeao ia ma se pese foi e momoli atu ai alofaaga mo e o lo o gasegase. Ia, na ou aka, na ou sau foi i le isi ou, le isi au uo na faamatala mai ia te au Toleafoa fai mai, ke faalogo atu foi i o i Amelika lea ua, ua faasalalau mai foi e, ia latou foi ia ticket tai $200. Ia, ae fai mai e, se ua kopi uma mai lava i mea na e tou te faia, lea e fai atu i le tatou Maota. Ia, ae, ae fai mai e, e, e a foi, e, e, e tofa, e api ia le, ia le tamaitai Palemia i le, i le five star hotel. Ona ou ata e fai, ea, se i toe faamatala. Se la e faasalalau latou ticket tai $200. Ia ae fai mai e api le tamaitai, e, e tofa le tamaitai Palemia i le, i le, i le five star hotel. Fai atu, ae a faafefea le, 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 le Vaega Faaupufai a le, a le FASA? Mei ia a Iesu e a le mea e ola ai le Initia. Ia, o, o, o fia foi la fale povi fai mai le whanau. E fai atu la le fale ie, a. Tatau noa e kapena se fale ie tele lava e faafio le tamaitai Palemia. Mo le mea o le tagata vaivai le mafaufau, a. E tatau ona iloa le mea na whanau ai ia, a, le latou pati o le FAST. Na whanau la le fale ie, a. E tatau la ona e kapena se fale ie fogafale 9, a, pe fogafale 10, a. E tuu mai latou i totonu ko pei o mea. Pei o le mea lea e fai e le HRPP, a. E o totogi faalelei le hotel, a. O le hotel sili lea ona manaia i totonu o le nofoaga o lo o i ai Samoa i totonu nei, a. Ia lea la ua tuu i ai le HRPP, ia mafai ai ona feagai ia le mamalu o le atunuu, a. Ia ma le HRPP, e o atu i totonu, ia a tuu nei la i ngā mea faapena, e faafefea ona fesootai le tagata i le Palemia, a. Mea mo le tagata laiti mafaufau, a. Palemia, a, o manuia oe. A mai, Palemia, e le o se faleie le mea lea, e le se faleie le mea lea, e sese le mea lea na, mo mea tagata e le mafaufau lelei, a, i le mea na tupu na mafua ai na, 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 na maua e Fiame, ia ma le FAST le Malo o Samoa, na mai luga o le auala soli faavae soli tulafono. E tatau la ia latou, ona e latou iloa fetuutuunai o lotou mafaufau, vaai se faleie tele ia e fai ai basketball a Amerika, a, e keu faalelei faa-Samoa totonu, a, tai pei o le mea, tai pei o le mea lea na tatou vaai i totonu o le faleie, a, ia keu faalelei, a, ia na fai le se pule laa e alu atu ai se faifeau, a, o le a tau tala i lea aso, tulou lava, e fai lelei lava le mea na tupu, a, o le ata lea, aua o latou tala na fai mai, fai mai, ia o Iesu na fanau i le falepovi. A, le a la le mea ua te mama ai ia Iesu? A o le faatino pea le faapea nei le tulaga mea na fai mai ai faamatalaga, a, e tali mai ai ina fai atu le atunuu, o totonu o le maota, a, o le fale apitaga lena a le atunuu, e tuu uma ai lava mea uma, mea mamalu, e i ai le Ao o le Malo e faatauto ai tagata uma lava, a, aua le Malo o Samoa. O le mea la lena e tau o le Malo o Samoa. Ke loa oe Toleafoa. O lea ua faataitai mai fua e le ami a, le ami a Ausetalia ia. E, o le ami a Ausetalia, o tagata lelei uma lea ua filifili mai le ami Toleafoa. A foi a matalia o latou, a, o le fale povi. O tagata uma e tapena mea nei a i nuu, a, mo mea o povi ma mamoe, a, e o e tapena lelei le fale, le latou fale, a, e aumai ai le latou tamaitai palemia, ia po le, po le vaega o le FAST. Leaga lea e te talanoa, e i ai le eseesega i nuu, a. E mataulia foi le tala foi na fai ia Semo ma, ma Hamo ma, a, ma, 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 ma Iafeta, a, ia e fai atu ia Semu, a, e te nofo le fale o Iafeta. O le faamanuiaga lena a tatou, a, tatou mai i atunuu nei, ua i ai fale o Iafeta. Lona uiga a faatulaga i se isi itu, E omai nai o tatou tagata ua i ai fale a tuu i ai. Faapena loa ona gafina le na mafuta ai le mamalu o le atunuu. I le tofa la lea pei ona e taua Ainuu, a, lona uiga, aumai le, le tatou tamaitai Palemia na faatauto i lalo o le faleie. Aumai o tuu i luga o se mea maualuga faapea, e faapefea ona fesootai ma le atunuu Ainuu, a? Lona uiga, e tau mai ai o le matua faamaualuga o ia faiga, a? Ia a fea le fale povi na lagi mai nei? Ia lea la ua tatou vaavaai i le tele o povi lea ua e tapena, ia e le tio se isi Ainuu. Afai lava na fanau mai latou i lalo o le faleie, ia o aga na i ai, lea ua mateia atu le mamalu o le atunuu. A o le tulaga, Malo Toleafoa. A o le tulaga Ae ou te talitonu foi sa o mai muamua foi e le i faia ia tulaga. Ia a lea ua ke ia ua asosi. Ia ae ia te au ia Toleafoa, ou te le iloa po o le a le mea e asosi ai i mea a le HRPP o lea e tapena i le loto mama ma le agaga lelei. Tatou te feiloai ma le taitai, le taitai ua loga ai Samoa i atunuu e tele ma, ma le, ma le atu Pasefika, ua na tu maualuga ai si o tatou atunuu sa matua maualalo, maualalo, maualalo lava. Ia, ou te le iloa po o le a le mea e asosi mai ai fua latou, a ua le o e o e fai muamua tou nofomau. O e tapena muamua tou pepa nofomau, ia mafai ona tou nofomau i Amerika, ia ona tou o ai loa lea e fai ngā paopao. E sui ia tou te asosi mai fua i tapenaga a le Army ia ma tapenaga a le HRPP a Ausetalia, e mea staloga lava le mea. E faapea foi ita ia e fai ni nofomau nei mea o Ia a nofomau e tauaiga solo mai le le overstay a le a le a o fua e fai ia pa pa ua ua le o e fai ia latou pepa nofomau ma le makaga. Na le ia le malamalamaga o le mamalu o le atunuu aemaise foi le au faafofoga i le tatou polokalame, o le malaga o le HRPP, o le malaga o le mafutaga uma lava ma tagata uma lava o le HRPP. O le malaga lena mai e se faatasi foi se taimi ia faapena foi ona ofo alofa ma faafeiloai atu foi i le tatou tama ia Doctor Tuilaepa, ia po o le Afioga foi i le Taitai Sili ma le, ma le Susuga i le Taitai o le Sui Taitai o le tatou Vaega Faaupufai ia Lauofo, aemaise foi le tatou Failautusi le Hero ia Lealailepule. O se mafutaga lea. Ia, e tasi foi lava Ainuu, e uma lava, ona foi loa lea o latou, a, e seasea tupu lenei faamoemoe. A o lea ou te faalogologo atu i mea ia e fai e tagata nei, o lea e aumai suetupe, Ainuu, le eseesega lena. Suetupe ae tuu le Malo. E aumai suetupe ae tuu le Malo. Lona uiga la lea e omai le HRPP e mafuta ma le mafutaga a tupu ma ee o le atunuu. A o ki ofo foi i le va lea, umi Toleafoa o lea au supporter a le FASA. Ki gana vaai atu ua tu mai ai le tamaoaiga o o le latou King Pelo ia Laauli, a la e o lava e lau tupe ia Laauli, ki ofo i le le mama, a la e feoai solo, kei le mea o le overstay i Amerika, le mautu i Ausetalia ma Niu Sila, a la e fai le va lea. Ae ui i lea Toleafoa, ia ona o le tatou taimi, ae ou te talitonu ia o le viiga lea o le Atua e momoli atu ai foi alofaaga mo i latou uma lava o e o lo o mafatia i gasegase o le tino, taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota gasegase, aemaise lava maota ma laoa o lo o tausi ai le tele o le soifua gasegase o tama ma tina, o uso, o tuagane, aemaise lava i nai fanau pele. Tau ia ina ia agalelei le Atua talimanao, le Atua fai vavega, o le Atua alofa ma le alofa mutimutivale, e mai se taimi a o se aso e ala mai i togafitiga o alii ma tamaitai tausi soifua e malōlō ai outou gasegase o lo o feagai ai, aemaise lava le soifua matua o le mamalu o le atunuu, tau ia ina ia outou maua le fiafia, ia amuia foi outou o lo o faaopoopoina pea le soifua tului mai le Atua e mafuta ai ma nai alo ma fanau, aiga pele, ia aemaise foi o Ekalesia ma nuu. Pese lea mo outou uma lava. Toe 18 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Toleafoa, manuia le malu taeao. Faafetai Ainuu mo le avanoa tuuina mai. E le i avatua se faamatalaga mua pea ona ou faatalofa i le agaga o le Atua i lenei taeao faatasi ma le tatou polokalame. Ia le pese lea faatoa uma atu, le pese o lo o usuina pe o lo o lagiina i le tamaitai tauaso, tamaitai ia Malama ma le tamaitai ia Mafutaga. Ia le agaga fiafia ma le agaga faafetai e lagona ai tino e ui ina po le vaai o nei tamaitai, a o lo o aumai ai se feau taua mo i tatou so o se taimi lava e usuina ai pe lagiina lenei viiga i luga o le tatou polokalame, e le aveesea pea le agaga faafetai i le Atua i Lona manatu tutusa ia te i tatou uma lava. E ui lava ina po le vaai, a o lo o i ai taleni tatou te tutusa uma lava i luma o le Atua i meaalofa ua inafoina mai e tatou. Faamanuia le Atua i nei tamaitai tauaso, faapena faateleina pea le viiga i o latou taleni. Ou te toe faafeiloai atu i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le maleifua mai i le soifua maua ma le lagimaina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. I lenei la taeao, le aso nei o le aso 8, ia o le masina e 8, faamauina ai foi lenei malu faaleagaga aua foi le tatou savaliga agai i le ala o le faamoemoe. O le tatou tusi faitau la ua maua mai le tusi o Faataoto e 29, faitauina lona fuaiupu muamua, faagata mai i le fuaiupu e 3, faamolemole Ainuu. O le tagata ua aoaina soo ae faamaaa lona ua, e faafuasei ona nuti momoia o ia, ae leai se fofo. A pule e amiotonu, ua olioli ai le nuu, ae a pule e amioleaga, ua mapu i tiga le nuu. O le tagata ua manao i le poto, na te faatupuina le fiafia o lona tamā, a o le aumea ma fafine talitane, na te faaumatia oloa. Se i toe faitau mai le fai muamua faamolemole Ainuu. O le tagata ua aoaina soo ae faamaaa lona ua, faafuasei ona nuti momoia o ia, ae leai se fofo. O le upu lena a le Atua mo i tatou i lenei taeao. Faafetai i le Atua mo le upu. O lo o tusia lea i le Faataoto e 29 lona fuaiupu muamua, e faalautele ai e le Atua i tagata taitoatasi e salamo i lana faaolataga ma le ola e faavavau. I taeao taitasi uma lava tatou te faasoa ai tama ma tina matutua, e aumai ai lava le feau mo tatou. E aumai ai lava le agaga o le Atua e pipii mai pea ia tatou se vaega aua le tatou ola ma tou soifua ai i lenei lalolagi. I le tatou faasoa ma le tatou faalaeiau ma le tatou faamanatu, o lo o tupu pea le tatou savaliga ma tatou malolosi ai. I lenei la taeao, ia ua ala mai i le tusi o Faataoto le agaga o le Alii, tatou te faalauaitele ai le Atua i tagata taitoatasi e salamo i lana faaolataga ma le ola e faavavau. I le mataupu la lea po o le fuaiupu lea na tatou faitau faaluaina i lenei taeao, o le tagata ua aoaoina soo ae faamaaa lona ua, e faafuasei ona nuti momoia o ia, ae leai se fofo. Tatou te faalogo pea i ai. Tatou te faalogo pea i le tusi lea pe a laugaina. E aumai e eseese lava pei o le saunoaga a le Afioga ia Professor Doctor Afualo, e tasi lava e faitauina, e aumai ai lava le agaga o le Atua e eseese i taimi. Lenei la taeao, ua aumai ai i tatou e faamalamalamaina ai pe tatou te lapatai mai ai foi tatou ia tatou mautinoa ma tatou savavali, ia aemaise lava le tatou malamalama. O le a se tala ma le Afioga Paia a le Atua mo i tatou i lenei taeao e uiga i taitai amioleaga? Pe lea ua aumai i le agaga si o tatou faasoa ai. O le a se tala mai le Afioga Paia a le Atua, lea faatoa uma ona tatou faitau ai, e uiga i taitai amioleaga. Ia, po o se isi foi faauigaga, po ua valaau mai ea le Afioga Paia a le Atua i taitai amioleaga? Ia, feliuliuai oe le tatou fesili, a o i ua aumai ai se feau taua ia tatou nofo filemu ai ma tatou malamalama. Sa faigata ona tatou malamalama i le amataga ina ua faavae mai le tatou polokalame nei ma amata mai, ae peitai, tatou te savavali pea ma tatou savavali ma tatou faalogologo pea i le Afioga Paia a le Atua e tupu ai pea le malolosi o le tatou faatuatua i le tatou savaliga ma le tatou finauga o lo o fai nei. E fiu e mafai ona tatou iloa le lelei ma le leaga pe a tatou usiusitai i le Afioga Paia a le Atua. Manaia ia, manaia foi lea faaupuga. E tatou te malamalama lelei ai i le lelei ma le leaga pe a faapea tatou te mulimulitai ma tatou faitau ma tatou faalogologo i le Afioga Paia a le Atua e talanoa mai ai le Atua ia i tatou i aso uma lava, pei foi o le tatou mafutaga, tatou te faitauina le Afioga Paia a le Atua e talanoa mai ai le Agaga o le Atua ia i tatou. E aua ne i misi lea faamanuiaga. A e fia talanoa i le Atua, lea ua uma foi ona tatou faasoa i le tatalo, faitau le Afioga Paia a le Atua e talanoa mai ai. Ae le o le atu o tatou, ae le iloa lava ua uma ona tatia auala mo tatou. Lea la e i ai nei pei ona fai atu, e fiu e mafai ona tatou iloa le lelei ma le leaga pe a tatou usiusitai ma tatou savavali i le Afioga Paia a le Atua. Sa i ai lava taitai amio leaga o le lalolagi, lea e i ai. A o le fesili la ua tulai mai, e mafai ea la e tagata ona filifili taitai lelei mai ni taitai leaga? Aua o le mea o le mau taitai leaga lenei, faamata e mafai ona tatou filifilia mai ai ni taitai lelei? O le tasi lena fesili e tatau ona tali, tali e tatou, ia tatou malamalama ai. O le a se tali ma le Afioga Paia a le Atua i taitai amio leaga? Vaai la e maua uma lava e le Afioga Paia e le Atua ia nei tali o nei fesili o lo o safa ai tatou i le taimi nei. Ia, faafofoga le tali mai le Afioga Paia e le Atua. O le faamasinoga o le agaga, o le mea e patino i le Atua. I le agaga, o le mea e patino i le Atua. A faamasino le agaga, ia, lea tatou te vaai i le tele o faamasinoga nei, lea i ai i taimi nei. E sau i iuga o faamasinoga, ia, i tagata aoaoina, e le o talafeagai foi ma le latou foi faauigaga. Aisea? O mea i lalo nei. A o le faamasinoga o le agaga, o le mea e patino i le Atua, lea tatou te talanoa ai. E uma lalo nei, ae tatou o atu i le faamasinoga lena. E malie lava le tatou savaliga lenei. O lea tatou te talatalanoa mo le agaga o le tagata, le ola e faavavau, faatusatusa mai o tatou taitai. Lea tatou vaavaai i iuga ua faapena ona afaina ai le tatou atunuu i ni taitai leaga, ni taitai e omai totonu i ni auala piopio, auala solitulafono ma auala soli faavae, mea mautinoa lena. Lea la tatou te omai e te faatusatusaga ia mafai ai ona tatou malamalama i taitai lelei ma taitai leaga. Na o le Atua lava na te silafia le mea i lou loto ma iloa ou faamoemoega uma. O a uma mea na te mafaufau e silafia e le Atua. Silafia e le Atua le tatou naunau e toe aumai le Afioga i le Taitai Sili a Dr. Tuilaepa ma le HRPP, silafia e le Atua naunauga o le la foi itu e aumai le latou faigamalo soli faavae soli tulafono. O finauga ia o lo o tatitia mai le taimi nei i luga o le tatou mataupu pei ona tatou faasoa ai, o taitai lelei ma taitai leaga, o faigamalo lelei ma faigamalo leaga. E tatou te pepese pea i le Afioga Paia a le Atua, a o lo o mai ai tali ogaoga e ao ona lapatai mai ai le mamalu o le atunuu, aemaise a tatou ma le tapuaiga. Vaai po o sao le mea lea e te tatalo ai. O le tasi lena mea e aoaoina ai tatou i le mataupu i lenei taeao, lea e silafia e le Atua mea lea i totonu o lou loto ma lou mafaufau. Silafia e le Atua tatou uma lava o lo o tatou tatalo faatauanau i le Atua, ia manuia Samoa. Manuia faafefea? Manuia i lana amiotonu. A o le taimi nei, ua galala le atunuu i le amiotonu o le Atua. Lea la tatou vaai i le la itu, e tiga ona iloa o le faigamalo lea, o le faigamalo agasala, o le faigamalo soli faavae, soli tulafono, ae tatalo lava. O a la mea tetele ia mea e lua, lea la ua tatou faasoa ai. Le talaiga foi lena a tatou o lo o fai nei, o le faamatala pea o le Afioga Paia a le Atua. Ia mafai ai ona tatou vaavaai le ata na tulai mai i la vaitaimi, ma ata ua tulai mai le taimi nei, ma le mea o lo o tupu i le tatou atunuu i le taimi nei. Mea o lo o tupu i totonu o aiga ua afaina le tatou atunuu, afaina ma tatou o lo o nonofo i fafo. So o se mea o i ai se Samoa, ua afaina. Ona o le a? Ona o le faigamalo o taitai leaga, taitai na aumai i totonu i auala faasolitulafono. Lea e maua i totonu o le Afioga Paia le tali. Le tali lea e aumai ia i tatou e faamalamalama tatou, a ua le aumai ni tali sao, Lea e aumai le Afioga Paia a le Atua ia i tatou, ia faanofo filemu ai tatou ma tatou finau i le amiotonu a le Atua. Tatou te le finau fua. Tatou te le finau fua. Tatou te finau i le amiotonu a le Atua. E mafai ona tatou iloa lelei mea lelei ma mea leaga, ae faavae lea i le tatou ola usiusitai i le Afioga Paia a le Atua. A tatou usiusitai ma faitau ma tatou malamalama i le Afioga Paia a le Atua, tatou iloa lelei ai a le lelei ma le leaga. Ua tuuina mai ma faailoa mai e tatou i le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao, e uiga i le natura o le tagata, o le pau atu lea i le agasala ma mea o lo o tupu pea, aemaise mea o lo o tetee ai tagata i le Atua. O lou le usitai i le Afioga Paia a le Atua, o lou le usitai i Tulafono o le Atua, ua e tetee i le Atua. O ai le Atua lea? Le Atua Paia, le Atua mamana, le Atua e ona le atulaulau ma mea uma lava. O lo o faapine mai i le tusi o Roma e 3, o lona fuaiupu e 23, ua tatou toilalo uma i lona atoatoa. Ae faitau i le tusi lea, e i ai le vaega taua e faamanatu ma faailoa mai i tatou, auā ua agasala tagata uma lava ma ua le oo i le mamalu o le Atua. O le a le uiga? O le a le uiga o le faaupuga auā ua agasala tagata uma lava ma ua le oo i le mamalu o le Atua? O lena e pine mai ai, ua tatou toilalo uma i le atoatoa o le Atua. E ese le faafetai Iesu, faafetai le Agaga, faafetai le Atua. O lo o tau mai ai le Afioga Paia le Atua, tupu amio leaga. O ai lea tupu? Ia, lea ua lauiloa e tatou i faitau Tusi Paia, o le tupu lea o Manase. O lea tupu, o le tupu o Iuta, ma o ia foi o le tagata amio leaga ma le sauā. A o le tupu o le nuu o le Atua, amio leaga. O le talaaga o lenei tupu o Manase, o lo o tau mai ma faamatalaina mai i totonu o le tusi o le lua nofoaaiga a tupu, a o lona mataupu e 33 faitau lena, o lo o i ai le talaaga o le tupu amio leaga lea o Manase. O ia se tupu e ifo i tupua ma tetee atu i le Atua Paia ma le Atua Mamana. Ae fiafia o ia e tapuai atu i atua faapaupau. So se atua faapaupau lava e fiafia ai le tupu lea, le tupu o Iuta. E a tatou tupu? E a tupu o tatou? Tupu i totonu o aiga, tupu i totonu o itumalo, tupu i totonu o le atunuu, aemaise tupu o le Malo. E a tatou tupu? O tetee ea i le Atua Paia ma le mamana, pe fiafia e tapuai i tua faapaupau? O upu tuusao na. Ua tumu lenei tupu Manase i le faitaaga. Ua fiafia ia i ana faaiuga piopio ma ana amio leaga. O le tupu nei e fai faaiuga. Matautia, o le ata lena o lo o taatia mai. Aumai le tupu o Isaraelu, faatusatusa mai ai tatou, tatou malamalama i ata ia, o mea ia ua uma ona tutupu. Aemaise ai le faatuatua o lenei tupu i mea faataulaitu. Faatuatua i togafiti faataulaitu. Aemaise lava lona fasioti tagata. E oo lava i le taulaga o ona atalii, sa fai ai ona taulaga faapaupau. E matautia mea na fai lenei tupu. Sa oo mai lava i le faamasinoga a le Atua ia Manase, e le faapea na alo ai le faamasinoga a le Atua, na oo mai lava i le tupu lea o Manase. Ioe. E le gata la i lea i le talaaga o lenei tupu amioleaga Manase, a o le mea na tupu mai ai. O le a la se mea na tupu? O le a se aoaoga tele na mai lenei tupu amioleaga? E tusa ai ma le tatou fesili, pe mafai ona tatou filifilia ni tagata leaga po o ni tupu leaga e avea ma ni tagata lelei, ma ni taitai lelei. E mafai. Lea la e maua ma le tala lea ia Manase. O tatou vaai lenei tupu amioleaga ma le fasioti tagata faitaaga, fai faamasino piopio, e oo ai si ana fanau. Le a la le mea na tupu? O i la lea e sau ai le tali o le tatou fesili, pe mafai ona tatou filifilia ni tupu ma ni tagata leaga e fai ma taitai lelei. Na oo lava le faamasinoga a le Atua ia Manase. Sa saisaitia o ia i filifili ma ave i Babilonia. Ae o le mea e le muta ai na le tala. Fai mai, a o taofia o ia i le falepuipui, sa ia maua le taimi e mafaufau ai ma amata ona tatalo le tupu lea o Manase. Vaai ai, e ese le manaia o tali mai le Afioga Paia le Atua, tagata leaga e mafai ona filifili avea ma taitai lelei. Pei la le tupu lea. Lea ua oo i ai puapuaga, ua ave i le falepuipui, fai mai o le taimi lena, na mafaufau ai Manase ma amata ai loa ona tatalo. O lenei tagata ua tatau lava ia i Seoli. O le mea moi lava lena. Na alaga atu i le Atua ma le faamagaloga. Lona uiga, na matua tagi lenei tupu ma tulivae ma alaga i le Atua mo se faamagaloina o ia. Le taua lea, le tagata leaga a ua salamo. Le a la le mea na fai? Na tali mai le Atua ia Manase. Na tali mai. E fia ni tagata faapena o lo i ai? Tagata amio leaga. La e maua lou avanoa. E tele le alofa mutimuti vale o le Atua ma e le mafai ona tatou malamalama i ai. E tali atu o ia i loto ua salamo. E te salamo, tali le Atua. Le Atua e alofa. Afai e te le salamo, la e te alu lava. E le o tali mai lava le Atua i ou tatalo ia e fai, ma ou mea ia e fai. Te le o salamo. Ae tali le Atua, pei o lenei tala ua aumai tatou te matamata ai ma tatou faalogologo ai, e tala ia Manase, o le tupu amioleaga, ae na tali le Atua ina ua salamo. E le o tagata uma ua lafoina i le falepuipui ona o lo latou le usiusitai i le Atua. Leai. I le tulaga o Manase, na liua le falepuipui i se faamanuiaga ona sa ia maua mai i le Atua. E le faapea o tagata uma i le falepuipui, e leai. Ae le salamo, e te le maua le faamanuiaga lea na maua foi e Manase. E le mafai ona tatou faatalalelei i le lapataiga a le Atua ina ia salamo i aso nei. Aua ne i tatou faavaivai e talai, salamo. Le safa o le tatou atunuu o Samoa, e mafua mai i le lē salamo. E lē salamo i mea leaga ma mea na latou omai ai taitai le atunuu i ni auala piopio. Faapena le tulaga lea e i ai le tatou tala i lenei taua, lenei taeao. Aua e le o tagata uma o le a liua pe a o i le falepuipui, e i ai lava tagata latou te maua le salamo. O lea ua aoai soo ma ua faamaaa lona ua, e faaumatia faafuasei ia. Ia, o le tatou tusi faitau lena. O lena o lo o aumai ai le feau taua e faapena ona toto i totonu o tatou loto ma faamanatu ia i tatou e faalauaitele ai e le Atua i tagata taitoatasi e e salamo i lana faaolataga ma le ola e faavavau. A tatou salamo, ta te maua foi le faamanuiaga lea na maua mai e Manase. O le tagata ua aoaoina soo ae faamaaa lona ua, e faafuasei ona nuti momoia o ia, ae leai se fofo. Fia tagata ua ave i le Atua i lenei finauga o lo o fai nei? Ia, na ia te oe le tali. Loto tele, aua le fefefe i finau. Tatou tatalo i le Atua, o lea tatou te savavali i le ala o le faamoemoe. Faafetai Nu'u mo le avanoa tuuina mai, faataunuu ai lenei vaega taua, aua tama ma tina matua, uso ma tuafafine. Faamanuia le Atua ia te outou lenei aso. Manuia le aso. Faafetai lava. Malo, Taito le Afoa mo le malu taeao, faamanuia le Atua maua pea lou malosi, ia aua le faaauauina o le polokalame o le malu taeao, ia mo tama ma tina matua. Viia le Atua, faafetai foi i lana upu, fesoasoani pea ia i tatou, aua le faamaualuluga, aua o le faamaualuluga ma aoai soo amio faamaualuluga, ia ona faafuasei lea ona gau le ua ae le mafai ona toe i ai se fofo. Saga viia ai le Atua e faamanatu mai pea ia i tatou o lalo lava e saili ai malo i le loto lelei, ia aemaise foi o le fealofani. Pese lea tapenaina tatou inisinia Salani ai le Afioga Paia a le Atua, tatou o sao loa i le tatou fomai, Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina Doctor Leausa, ia aua foi polokalame e pei ona masani ai. 7 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua na tapenaina e le Ekalesia EFKS i Mount i le lalo o le taitaiga a le susuga i le Toeaina ia Reverend Simeona Taefu ma le faletua ia Alofa aemaise le maualuga o le Ekalesia EFKS i Mount. Malo lava, faafetai foi mamalu o si o tatou atunuu, ia o e o lo o totogi mai pea o latou lau, nofoa mo le tatou faamoemoe, foi tatou laulau, le foi ua maua mai le 400 i le aso ananafi mai le Banana Boys, ia aemaise le Fetalaiga ia Gafo ia Gafo Sefulu, ia $200 lea na maua mai i le aso ananafi. Momoli atu ai le faafetai tele i le lagolagoina pea o le tatou faamoemoe, ia mo outou e fia mafuta i le tatou mafutaga. Ia faafetai foi mo le utagia mai o le tatou faasilasilaga, ia afai e te fia auai, togi loa lava lou nofoa po o lou laulau, leai se toe taofi e maua ai. Ia e faafetai lava lea ua maua mai le 400 mai le Banana Boys, 200 mai ia Gafo. Ia viia le Alii, faafetai. Ia o lea la fesootai atu le tatou Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, ia o lo o sekiseki mai foi lana lana alaata ia aua le tatou mafutaga i lenei taeao. Ae toe faamanatu atu ia le mafutaga a le nuu o Lepa, ia faia lea i le Tuatusi 17 o Bradman Road i Shelby, i Bradman Road i Shelby, ia o na o le a faia ai le mafutaga i le Aso Sa o le a sau nei i le itula e 3, aso 11 i le itula e 3. Lea ua mafuta mai ia le tatou Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau fetalaiga Leausa Tupai Sa, Toleafoa Tupai Samau Take Naseri i lenei itula o le taeao. Malo lava le soifua manuia, malo le tautua atunuu, malo foi le folau i lagima. Nei taeao fou, Doctor. O lea e fiu e tau koniki atu faamolemole atu le po. Ia, lea ua maua lelei atu lou siufofoga po o e maua mai maua. Lea ua maua atu ia. Lea tau laloga atu. E mafai ona ou toe vili atu i luga i lau testa. O le telefoni lea faatoa mafai ai ona laloga atu. I, ia seiloga la te toe valaau mai, valaau mai la i luga o lou computer. Valaau atu la. Ia, faatalitali atu. Ia, ia, tai lava. Ia, malo lava le onosai mai le mamalu o si tatou atunuu. Ia, o le telefoni e maua ai le afioga ia Tauaa aua foi le mafutaga lea, o le 0432 472 609, 0432 472 609, ia po o le numera foi o le 8678 3162, 8678 3162. Ia, ae faamanatu atu foi le matou ami, ia, tupu ma ee o Samoa o e e latou te o lo o alaala ma papaaao i Ausetalia nei, ia o e ua finagalo malilie latou te taliina le tatou faigamalaga o lo o o lo o lumanai nei i le tatou faamoemoe i le aso 4 o Oketopa, aso 5 Oketopa, aso 6 Oketopa, aso 7 Oketopa, ia o aso na lea o le a tatou talimalo ai. Ia e faamanatu atu ia le tatou tatou tausala i le aso Toonai 17 i le Toonai 17 i le itula e 1 o le a faia ai le tatou tausala i inei i le tatou Maota, ia aua foi le faamaeaina o tatou fuafuaga e pei ona tatou fuafuaina mo tatou taligamalo i aso ia. Ia, fai lava e te alaala ma e papaaao i Ausetalia nei, ae te fia fesoasoani, e fia tuu mai lou tauau e fesoasoani i lenei taligamalo tele, tele le avanoa e te afio mai ai, susu mai ma tala mai aao i le tatou Maota, itula e 1 i le aso 17 o Aokuso, ia o i ina o le a fai ai le tatou posiva, ia, aua le tatou faamaeaina o tatou fuafuaga aua tatou taligamalo. Le afio mai o le Afioga i le Taitai Sili, aemaise foi le Sui Taitai ia Lauofo, ia le Failautusi ma le Teutupe, aemaise le maualuga o alii ma tamaitai faipule o le Vaega Faaupufai e Puipuia ia Taua Tagata Samoa, ia tatou te mafuta pei ona tatou valaaulia ma le faaaloalo e afifio mai, susu mai, tala mai aao, tatou mafuta faatasi, ia a o lumanai le faiga palota. i le tausaga 2026. Ia, o le valaau atu lena i le agaga ma le faaaloalo, o ai uma lava o e alaala ma papaaao i Ausetalia nei, i Sini nei, susuga i faafeagaiga ma faletua, ia, aemaise foi tupu ma ee o Samoa, tama ma tina matutua, ia, afio mai tatou mafuta faatasi. O le a misia foi ia le afioga ia ia Teo a Sanele, faapea foi le faletua ia Toomata. Ia Toomata Galuvaoleota, ia tatou te le mafuta ia ona o faigamalaga i Samoa. Ia aemaise foi Faasavalu Liu, ia ma le faletua i le afioga foi ia Faalogo Felila, ia latou ia e faimalaga i Samoa i le vaiaso tonu lava lea e pau ai le tatou faamoemoe. Ia sa talosaga mo se toe tuu atu i tua ia te au, ia maua lava ia, ia o ai lava e malaga, ia talosia e faigamalaga e taunuu fiafia toe taliu fiafia mai. Ia o e lava o lo o nofo, ia o tatou lava lena tatou te faataunuuina le tatou faamoemoe. Momoli atu ai le faamalo ma le faafetai le lagolago i le tatou polokalame nei, ia ma tatou fuafuaga fai. Ia o lo o talia pea le valaau mai o le tatou fomai aua le tatou polokalame e pei ona masani ai. E sau lava le call fomai ia ma toe disappear atu anu. E manaia pe a fesootai pea i le telefoni lea na maua mai ai le. Malo le soifua manuia Vaiauma ma Uelese, aemaise foi le faletua ia Maugamu le mafuta mai Willoughby Smith, le faletua ia Filomena Mulipola, malo le soifua manuia, aemaise foi le tina matua ia Uaina Afuvai, malo lava le soifua maua. Le Uliu Paulo Ioane, malo le onosai, aemaise foi Rina Malaki mafuta mai Aukilani, Niu Sila, malo le soifua maua i lenei aso fou. Tina matua ia Vi Lauano Tupai Taala Vi, ia talosia ia oo atu i lea aso o malosi oe tina, le aso 17, ia tatou te mafuta ai nei tatou Maota nei. Ia, pei o le tulaga lena, a o faatalitali foi le Afioga i le alii fomai, ia, pe loa valaau mai le fomai, ia, ia, lea la ua okay mai ia le Afioga i le Professor Lagolago o le Soifua Maloloina, ia, Dr. Toleafoa Naseri, ia, NU, faatalofa atu ia le Afioga i le tatou Ia, le agaga faaaloalo e toe faafeiloai i lau Afioga i le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, Dr. Leausa Toleafoa Tupai Samau Take Naseri i lenei aso fou o le Alii. Ia, malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo foi le tautua atunuu, ia, aemaise lava le tautua i le Atua. Polofesa. Se i koe fai atu le mea na e te leo faafafine mai. Nei. I, e le o seki mai le sound o lou. Pe i ai se kamikiki na taalo i lou computer pa. E lau Afioga i le Polofesa, ia, e funny le, le, le leo o lau, o lau, o lau computer na e sau, se i toe. Tau mai ua misi i le atunuu le Professor. Se i toe saunoa mai lava Professor po o lelei mai le. Nei le a koe vili. Ia, lea la ua... Ia, ia, la la ua i ai. Ua lelei lena. Ia, lea ua uma ona faafeiloai atu lau Afioga Professor. Ia. Malo le soifua o le lagi e mama, lau susuga Ainuu faapea foi le Afioga ia Toleafoa. Ia, le mamalu foi o le tatou atunuu i ona atululuga seia paia se isi ua tau faatauvaina. Malie lava. Ia, malo le soifua manuia, viia le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei aso. lenei avanoa filemu tatou maua. Malo, malo le saunoa, se ua misi atu oe. Ua uma foi na talai e le tasi sou tofiga, e le gata foi i le vaaiga o le soifua maloloina, ia aemaise foi le fue ma le tootoo, ia aua foi aso tetele i taimi e faapena ai ona oo mai ia faanoanoaga i aiga. Ia, ua e fomai lava i so o se mea lau Afioga i le Professor i lenei taeao, ia o le agaga fiafia ua maua atu lou ata. Faafetai tele lava. Ia, ua mai lau Afioga i le alii fomai i lenei taeao. Ia, malo foi, faafetai foi i le onosai ma le faapalepale, ia, aemaise le lua pitolaau, ia, aemaise lava taimi e vesia ai foi le lotoifale, ia, ua ave ai le faamuamua i isi mea ae tuu isi mea, ia, ona o le faapena le tatou soifuaga. Ua leai foi nisi o nai aiga e tua i ai ia aso faapea. Moi. Ia alofa ma le agalelei o le Atua e le faaitiitia i le faaaogaina o so outou soifua foi ma o matou ola i so o se mea. Ia, ua vevesi lava le la vaiaso ua matou atu i Savaii foi, ia, matou toe foi mai, ia, lea foi e faatalitali atu isi faalavelave ua faapena ona fai. Ia, ae sao ai ia le tala a le toeaina, e le o oti ai lava se isi. Ia na tala mai foi se tasi o paaga o le tatou, ia ai na lua ma feiloai i luga o le vaalele po o malae vaalele. Ia, e tala fiafia mai lava, ia, e te le o iloa atu na ia, a la e iloa mai na ia ia Doctor Leausa. E moi lelei lava, o le tina o Leilani ea po o Ayen, Ayen, le tamaita, ia, ua ou te i tuu mai o lau tupe le isi tina ma faamalo mai, ia, ia o au le isi tagata o le tatou polokalama. O le Maota o Viiga ia Toleafoa ma Ainuu. Ia ua faafetai lava lea, ia toe tului mai foi ma le isi seleni. Ai ua mautinoa e lou matua o le tagata tonu lenei. Faamanuia le Atua ia. Ia pisi mai ia i ana feau, o fai atu, ia, ua te alu atu foi o pisi. Ia, mea sili au tatou feiloai. Ia. Atonu o tala fiafia ia o le tatou polokalama. Ia, o talitonuga e toatele lava foi i latou o lo o fiafia e faalogologo. Ia, atonu e aoga, e i ai foi si tamalii sa ma talanoa ananafi, e tele ana i Amerika. Ia, ou te faalogologo atu i polokalama, ia lea la lea ua ou toe sau toe faamautinoa lelei atu i inei. Ua toe matautia le polokalama lena a Toleafoa ma Ainuu. E alu uma ai so o se mea o lenei olaga. E pei e, e pei o le tulaga lea e i ai, e leai lava se isi o faalogologo e fia oti, e fia feola uma tagata. E ui lava la, e ui lava la na fai matou ma tagata faasoesa i luga i nei finauga, ia ae oo loa i le taimi finale, e manatua lava vaai le fomai. Ia ua tele foi lava ia ia fomai finale, ia e i ai lava fomai e te malamalama lelei ai i lou lava gagana. Ia fomai ua faapena ona tatou te talitonu, ia e umi ai, o le tagata lava ia o lo o i ai le tali o mea uma. Ioe. Ia, o le tali o mea uma o Iesu, o le a le Iesu, o le mafaufau lelei, ia la e musumusu mai, vaai le fomai. O le fomai nga la ka logologo nga te le iloaina. Ioe. Ia, o le mea sili foi ma le taua e aoga le tatou polokalame i lau Afioga i le Alii Fomai, sulu atu foi i ai le toatele o e foi e mumusu e o e faatali umi i o i Motootua. Ia, lea ua latou mautinoa, ia pei foi o usugafono na afifio atu ai foi le toatele o le mamalu o le atunuu. Ia, oo i le taimi e fia manaomia ai le fomai vaai sao lava Doctor Leausa, e aoga lea o le tatou polokalame, ia e silafia ai foi e le mamalu o le atunuu le nofoaga o lo o i ai Doctor, tele le fesoasoani mo tatou uma. Ia aua e leai lava se fiafiti e maua pe afai ae oo mai le le mai ma oo mai ai ma le valaau ae le i vaaia se fomai, Doctor. E le gata i lena Ainuu, e le gata i lena e le vaai se fomai. A o le mea lava lea ua i nei, a tau loa le tatou falemai tele, a, ua tau fefefe tagata. Ua uma loa le mea lea ua le alu i le falemai pei e agai i le fale maliu. A o le mea lea e i ai, ia at least o la e i ai se tagata o lo o faatuatuaina e le atunuu. A, e i ai se fomai o lo o faapena, ia ma le tele lava o fomai a tatou atunuu, ia o lo o faapena lava e i ai le auaunaga. Ae pei o lea ua faapito aogafa lava le tatou polokalame, ia aua foi ia le tatou fomai a Doctor Leausa a Take Naseri, ia o ia ua filifilia e tatou ia e aumai ai ni lapataiga ia ma tatou ola ai soifua maloloina i lenei lalolagi o mai le Atua. Ia o le matou mataupu i lenei aso lau Afioga i le Fomai, ua aoga foi le tatou talatalanoa faapenei, aua o le toatele o le vaega lea e laulauavale mai i nuu, o lea e aoga ai lou polokalame lau Afioga i le Fomai. Ioe. O le toatele foi o le au faasalalau ia e keke'e mai i totonu o le tatou polokalame, aua leaga e leai ni latou fomai, o la e aumai e faalogologo ma fiafia ola mai i i le tatou fomai. Ia ae mea i ai, ia tatou maua pea le agaga o le loto faamagalo. Aua e ese lava le fia, fia, ia, o e vaai se fomai e mea fesoasoani. Nei i ai le fomai o le tama ma tina matua o le Maota Samoa Viiga le Atua, ia e tufa mai ai ia meaalofa ma ala mai ai faamalologa e ala i manatu ma fautuaga. Ia, o le mea ua mafua ai ona ae se manatu i lenei taeao i se mataupu tatou te talatalanoa ai, ia aua ou te iloa, o le au vaega uma ia e against mai pe keke'e mai le polokalame nei, e mai gugu. Ia aemaise lava isi polokalame ia ke vaai nei e fai o le lapopoa, a, a savavali mai tau le mafai ona savavali e mai gugu. Ia ae pei o le fili lava lena, ae aoga foi le tatou faasoa faatasi ai ma latou uma lava. Ia le ma'i lea, le gata i lena, mo le kiga, a, kiga o pogaivi, a, mea ia na lea e safa ai leaga o lea foi ua oo mai le malulu ia matou, o le mea lea lea ta te vaai ai nei, ia le faigaluega lea, faalogo atu, savali mai lea palagi, ou toe tilotilo atu, e laitiiti le palagi ae savali mai pe se savali o se toeaina. A, pei ua uma loa le savali sao pei ua savali whina le faavava tele vae whina, ia aua ai ne i pe tau poga e tau i le mea lea o le gugu. Ia ae manaia se i ta toe faasoa tasi ai lau Afioga i le Fomai, na ou matamata foi i luga o isi mea ia, e i ai lava mea e kiu ai pei ona e saunoa, o taumafa, mea faapena. E tuu atu le avanoa e aumai se fautuaga a lau Afioga e toe faamanatu mai tulaga na ua lea matou i le vaitaimi o le gugu lau Afioga i le alii Fomai. Ia, faafetai Toleafoa. Ia, atonu o le auga lena o le tatou polokalame. Faafetai foi ia te oulua i le faamanatu pea, ia, ma o le taua o lenei polokalame, o le faamaite mai ona tali lea, aua e i ai taimi e le manatua uma mai i le taimi e tasi. Ia, ma nisi mea o le faaauau pea, a, faaauau pea. Ou te iloa na tatou talanoa ai muamua i le mai lenei, ia, ae taua lava le faamanatu pea, e i ai foi nisi e le i maua le tatou talanoaga muamua. O le mai lea o le nunu, ia aua e tele ina tau le faalogo e tau le upu lea le gout. Gouty arthritis, ma foi gout. Ia, e i ai foi mea foi chronic arthritis lea e te vaai tagata matutua. Te vaai foi pona ivi o le vae matua ua pio i totonu ae patupatu mai ia, ia le sooga. Ia, ae tele lava la i tuli. Ua matuai leaga lava ia taaloa lea o le chronic arthritis e tau e tele o fomai ua degenerative joint disease, ua leaga ia ponaivi foi lava ia. E te iloa mea foi e papae pei se plastic lea e va ai ponaivi. O mea la na a faasolo i le matua le soifua, na mavaevae lea, mafitifiti ese. Ia ona alu atu loa lea o le ponaivi, pipii sao lava i le ponaivi. Ona tiga lea pe a tu i luga, mea lena e te vaai ai i tatou tama ma tina matutua. Ua tau etu foi lava lele le savali, ua tau pipii ona o le tiga o ponaivi o le tuli. O le nunu taatele lea e i ai nei, o le gout. Lea la e aafia ai ia tausaga nei malolosi ia galulue. Le tau e tele atu le productive population. O le population o tagata foi ia e galulue i galuega o bread earners, bread winners o aiga. Ia o ina la o le faatupu mai la lena, aua a mamai, ia e gauga i kamupani e le totogia o a uma matua faafitauli. A o tagata la ia o le ituaiga nunu la lea o le gout, e mafua la i le diet. Pe a fua, ia, aemaise i atu nei tatou faapena foi i Europa. O le main diet a le toatele o tagata, it's a high red meat diet. Tele le ai fasipovi, tele le ai fasipuaa. O le red meat la lea, e maua i totonu o tino. A alu atu la Ia, malo lava le onosai mai tatou atunuu se i toe tau sue atu le tatou fomai ua disappear atu lona ata. Ia talu ai ona o le vaitau o le vaitau o le tolo o le nunu. Ia ua tatau lava ona fesiligia foi i le fomai toe faamanatu mai, ia o le vaitau lava lenei ua tolo ai le nunu. Ia ona o le malulu. A o ananafi foi o se malulu tele o le aso ananafi. Ia ae faafetai lava e i ai le tatou fomai tatou te tua i ai ia tatou faafesili fesoasoani mai foi i togafitiga o le gugu o lo o feagai pea ma le mamalu o le atunuu aua o lenei faamai ia ua le ua le foi lea e e le faailogaina se tagata. Feoloolo le tagata feoloolo, le tagata matua, matua tele atu. Ia ae malo lava le onosai ia te outou uma lava, malo foi le sailiili ma le tapenapena o nisi foi matua, ia tele i o latou togafitiga e fai fale. O le a le mea? A lea se i toe vili mai le fomai aua a vili mai figa sau le telefoni. O le mea lea e fai mai SJ i le matou vasega, po o fea mea e i ai le fomai. SJ o le fomai, ua iloa foi oe i Samoa, ia, aua o lea e faapea tatou ia nei i Ausetalia po o Samoa lea e i ai le tatou fomai, i ina i le fale, fale foi lena le faletusi o le Metotisi, i mea lea e i ai le falesa Metotisi lena i ina i Apia, fesagai tonu lava ma le, ma le a foi lena ma le eleele fou. Ia, e te le mafai ona misi ia fale, faleoloa uma na, o totonu la o se faleoloa uma na, e totonu la e i ai le ofisa o le fomai. Ae alu i Samoa, ia e tuli lava le falesa Metotisi lena i Makafele, ia po o foi lena le faletusi o Toga, po o le mea sa i ai le fale makesi i aso la, e tuli lava le, e suigofie lava mo le faafofogaaga foi aemaise foi nisi o latou fia iloa po o fea e i ai le taua lea i le fomai lea ia Doctor Leausa. E le gata o siitia lona tulaga, o fomai lava ia e ese le lelei mo tatou. Ia e le faapea e fai se tala i isi fomai, ae pei ua filifilia si fomai lea, ia aua lava le tatou, tatou lava ia, tama ma tina matutua, aemaise lava pe a malaga, taua foi le vaega lea ainuu pe a malaga i Samoa, aemaise foi nai, nai fanau la o nai latou matua, ia, lea e faalogologo lava ia Doctor Leausa, Doctor Toleafoa i taeao uma lava, ia o lo o faapena lava ona maua ai foi le toa o tatou, ia aua pe a malaga tatou matua. Vili. Ia pei ona saili ai taumafai mai se fomai po o faaletonu le laina a Samoa. E le se mea e ina le pule tatou i le malosi o le internet. Malo foi ia James H. Bernard, le mafuta mai. Ia, lea ua toe maua mai le fomai. Ia, te le iloa po o le pito na ua faalefiafia lou computer ia oe ua leva na. Ia, faaauau pea le saunoaga. Te o, ua te i lava ua nenefu atoa mai oulua. Le po o le system po o le... Ou te iloa le internet, ia. Ou te iloa, e oo lau faamatalaga i le calc lea e mafua i le maualuga o lau intake, o lau diet. O lagona mai Toleafoa? I, lea lagona atu. Ia, pe a maualuga na. Ia, faaauau mai le saunoaga, na ua i ai. Se leo. I, O e tau. I toe taumafai mai leu, a, le la. E no, e, e mana'o le fomai i le computer leaga ko ia mea faalogo ma mea na e faamolemole. Ia, a o aloalo malie le faatalitaliga o le tatou alii fomai ua faaletonu foi le tatou laina, le maua mai se sound finale. Ia, pei o tulaga na pei ona tali atu ai le fesili o SJ. Ia foi o tape le tatou telefoni lea ou te tilotilo atu ai po o i ai ni fesili, po o a foi ni mea o lo o faasoa mai le mamalu o le atunuu. E a le tou pito ai i nuu faamolemole. Toe 20. Toe 26 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Ia, faamalulu atu foi o lo o tau faalelei lava le tatou fesootaiga ma le afioga i le tatou Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa. Ia, ua misi atu foi ana saunoaga e le o maua lelei mai luga o le tatou alaata. Ia manaia le faaaoga loa o le telefoni pe a ua le lelei mai le alaata Toleafoa. Ia, lea ua toe maua atu lau Afioga i le alii fomai. E naunau ai nuu le e naunau ai nuu le telefoni o fai atu leai, o le fomai ua uma ona seki ana mea faalogo. E le mafai. Ia faaauau. O vaai atu pe e ono te pei e te tepa agai i luga, pe i se mea i luga. E nenefu mai loa, a, po o se mea tau ai lau silasila ma lau. Ia, lea la ua vaai i lalo. Ia, lea la ua vaai mai ai, ua okay. Ua maulalo telefoni. Ia, ua lelei, lea la ua vaai luga tonu. Ia saunoa ia Professor e faauma au saunoaga. Umi, umi na wa. O le maualuga la lea o lau, o lau taumafa i red meat, a. Malie lava. Pei o le fasipovi ma. Aemaise lava le mea lea ua tatou foi fiafia e i ai toatele e ai le steak foi e manao e le kuka lelei a. Pe medium rare pe a. E, ia. O lena la e maualuga le protein. O le mea foi la lena e ala ai ona afaina le maualuga le purate i totonu o le tino, i le oka. I le oka. Aua o le meat e lelei i le gout, o le white meat, o le moa ma le i'a. Pe a vela lelei la. E i ai foi tagata ua ou experience ina e matua oso fai mai oso i le barbecue, o atu foi o mea fai o le tele o le moa. Ona la e na, na, na soka foi a le barbecue i le po ua faamoe ai i le aso ia. A. Na na atu a pei a lagilagi le moa, ae tau atu a le moa la e le i vela lelei a ua vaivai a la ua alu ai a faapena, aemaise la pe a pe a faapea o la e inu sina nai ipu uaina po o ni nai fagu e faamanogi ai le barbecue. Ia, tiga lava atu o la e le i vela lelei le moa, a ua alu atu ai lava. Ia, sosoo atu ai ma le oka ia, a, ua alu faasoloatoa, ua malie lava le toatele, ae talatalanoa le tele o tagata nei e maua i le nunu lea. Ua malie ai le oso o le nunu a ia faamalie le loto e ai le oka, a, ai le, ai le fasipuaa, ia, inu ma le pia. A. Boy. O le tasi la lea va i inei i Samoa, toatele foi latou lea e faamama le toto, mafua ona o fualaau nunu, fualaau Malie ia la. gout. Ona la e i ai le ituaiga mea foi lea ua oso mai le nuu, ae ua fia alu i le paki o le faapoipoga po o le paki lea o le Aso Fanau. Ia nofo lea o tope taitolu fualaau nunu foi lea, ina lea toe inu pia ai. Aemaise le au malolosi. Afai la na fai nei tausaga sao, fai ai lava la e maua le malosi. Aua e le faapea e fai atu loa, kidney failure loa. Ia leai no, ia e faifai lava ua fai soo lava ua galo atu lava pei lava o se masani. Ia faasolo loa ina tupu mai isi mai ae sue tu, ua faaletonu ou fatugao. Ua tatau ona faamama lou toto. O ina la le fili. A le gout ia, o le faigofie o lona togafitiga. O la e silafia lelei lava e le toatele, ou te iloa foi e talanoa foi nei fomai, e tui mai loa e maualuga lou uric acid i lou toto, e i ai le fualaau e tau o le allopurinol, e te inua e tasi lava i le aso. Na inua, ia, ma, ia lava la le vai, aua foi la le tele o le uric acid e dissolve e lou tino, ae sau fafo i lau feauvai. 80% e sau fafo i le feauvai. Tusa foi la pe totoaga e inu ia le allopurinol, ae le lelei lau inu vai. Ia e le work foi la. E oso lava lou nuu. O toatele fai mai a inu atu ae atili ai ona oso nuu. E le o sau i fafo. Mea lena e taua ai lava le vai pe a aemaise lava pe a inu. A loa foi ae misi lou allopurinol ae la te iloa la e lava lau vai. Aua e sau ai i fafo. O le aoga o le allopurinol, e tele ai le sau i fafo. E faagaioi uma ai ma mea la e toatoa i totonu, la e deposit solo i lou tino. E aumai i fafo, ia ma le faalavelave i totonu. Aua o le tama lena a oo loa ina tetele, ona toa loa lea, precipitate. Toa loa lea, ae toa ai, silafia foi Toleafoa ua tatou vaai uma i ai, i le vai manino lava na i totonu o joints. E o le synovial fluid e te vai. O i ina la e alu atu loa le uric acid toa ai. Mea la na e tiga ai lava ia joints ia lapoa pei o le vae matua, o le tapuvae, o le tulilima, o lou wrists, soona lea i luma i. Te vaai ai te logofia le tagata nunu ae milimili faapea. La e fula foi, ia po o le tulilima lea ua fai le asoa foi a lea. Ia po o lou tuli foi. Ia, e i ai le tagata nunu vaai e ua oso mea ia le joint lea i, a ua alu ai le tino o tau le mafai ona ai. Ona tiga foi pe a gaioi le tino. O le faaumiumi o le fai o le mea lea, pe a le lava le vai ma e le inua se fualaau, o le toa ai loa a le maua ai kidney stone, ia po ua faasolo loa ina leaga ou fatumaa te i ua faamama lou toto. E te vaai tagata nunu leaga Toleafoa ma Ainuu alu foi faafofoga mai le atunuu. E patupatu mea o joints nei, tamaimai lima, o lea na e oso, e oso solo mo mea fat deposit, mo mea e kau tophus. E kau gout tophus e patupatu. O isi tagata le lau taliga we, e te atu, i mea pise anone foi ai po se, pise mane patupatu i lau e deposit solo ai ia mea ia ka o tophus, o le gout. Ae nofo la e tipi ese me, pise mo mea penisini sa tusi ai lau papa i aso ia. Pae pe pe pefu mai. Faapena uma le mea na pe a tago e aveese ae vaai i ai. Tago e tuitui e faapena. O le nunu la lena lea e tele nei na afaina ai le au malolosi. Tagata malosi, tagata faigaluega. Aua e fesootai uma le nunu lena ma le lifestyle a le tagata. E tagata foi e inu, e ai, aua a faigaluega mamafa, e tatau foi ona lelei le ai, e sue ai le malosi e faatino ai galuega. Ia, ma le, ia, ua taunuu atu i atunuu na ua tele meaai eseese. Ia, afai foi la e le o lava lau inu vai, ia, o le isi mea lenei e fesoasoani e aveese mai ai tino o le vai, o le vai e pei e faamama uma mai ai vaega o lou tino i fafo. O le isi la nunu lea e tautele e tatou, o le nunu la lea e maua i tamaiti, ae mafua le rheumatic. E te i au oso le joint, mea na so o se tamaitiiti i lalo mai le 10 tausaga or even lalo i le 14 tausaga. A oso loa pe tiga tuli ua tau le mafai savali po o le tapuvae, po o le tuli lima. A taga ave i le falemai, aua e ese la lena, o le rheumatic fever la lena. E ono afaina ai le fatu o le tamaitiiti. Lea la ina i ai tamaiti foi e fai lava o latou tui penisini i masina taitasi. Masina uma e puipui ai le fatu. Ona la nunu la na e mafua, toe react lava le tino i le fatu. Ua aggravate mai e se infection foi o le faai. Ia na alu alu lea te i ua toe mou atu ae le i fai lava se togafiti i ai. Toe sau loa. Ina sau loa lea ua sau lava le tino ia e tape, ua afaina faatasi atu ai ma valves o le fatu. Lea la e ala ai ona afaina. Ae pei o ona manifestations muamua lava na, o le polyarthritis. Oso solo, a le oso tiga tuli, oso i le isi tapuvae, e oso i lima. Tusa ua tele ia joint e lavea i le taimi e tasi. Ia, o mea foi la na e tatau ona malamalama lelei ai ma iloa. Po o le a le tamaitiiti, aua tatou te togafitia pe nunu le tagata matua. E tatau lava ona ave aua e ese lava tamaiti. E lelei lava le rule out mai i le falemai, uma ona siaki le fatu ma tui ma toto. I lo le alu a tatou faapea, o le nunu foi lava lea lea e masani ai leaga e atu lava leaga e gugu lona tama, o le uiga lena ua maua le gugu. E le, o le mai foi lea o le gout, e le inherit ina. It's more of a le lifestyle disease. A faapea o le tou community e fiafia e fai kou calories foi tele ina ai ai steak, ai ai fasipuaa, ai le red meat. Ia, o le tele o tagata e nonofo i lena mea la a maua le gout. Ae le faapea a maua oe le gout, e maua ai lou atalii, maua ai le fanau a lou atalii, e le se mai faapena. E le sosolo. E le sosolo. A maua oe, ia, na o oe lava. E tusa mai la le e amo ai oe ou tiga. Ia, a le faaeteete ai foi la lau fanau a le, o lea e expose i le ituaiga diet a lea. Talia la e vaai i ai, ia, o le mea la lena faapena. O le faaeteetega la lena o le, ae pei e moni ai lau saunoaga, tele tagata ua afaina ai joints. Ia, ae ia te au lava ia, le complication leaga o le nunu, o le end up ua faamama le toto. Atonu lava. Dialysis ai. O le a la le mafuaaga e mafua ai ona faamama le toto i le mai lea o le nunu lau Afioga i le Fomai? Ia pei foi ona ou fai atu, a oo ina tetele, e muamua lava o le tele o tagata e faamama nei toto ua afaina ia fatugao i fualaau o le nunu. Malie la. O le tali la o Taulia lea te fualaau. vaai atu o le toatele o le au malolosi a tauoso mai loa le nunu a la e iloa la e i ai le pati e fia alu i ai. Sau loa inu loa fualaau e lua pe tolu. Tusa ua overdose atu ai i ina. Ia uma toe alu toe inu pia i o a o lea lava e gaoioi fualaau. Ma o lau tala lena sa fai ia Toleafoa i le isi aso. E fou, o le fou laka faalogo lea mea, o o le a le mea ua maliu ai lou tama, ka faalogo atu, o le gugu, o le gugu. E toatele tagata ua maliliu fai mai o le nunu. O le a le mea a le gugu e fai i nei tagata ua maliliu a ua le o e fai exercise ma... A na la lea e sao ai la le saunoaga a lau Afioga i le Fomai. Aua o le complication lava lena o le nunu o le faamama o le toto. Malie la. Fail ai ou kidneys. Ia o fatugao, tasi lea organ o lou tino, tasi lea totoga, e tau o le vital organ. You can't live without your kidneys. You may survive with one kidney, e mafai ona e ola ma lou kidney tasi. Ae a leai loa ni ou fatugao, ia uiga o le masini lea la fai. Lea la, ia te au, faafetai i le alofa o le Atua i le iloa ma le malamalama i lenei vaitau, o lea ua i ai ia masini e mafai ona latou faia le galuega lea sa fai e fatugao. Malie lava. Ia, aua o le mea i ai, e faia loa kidneys, ia, mautinoa lava ua vevesi le tou aiga e tapena ou taimi mulimuli. Lona uiga lau Afioga i le Fomai o se fautuaga lelei foi lea, aua e i ai toatele o isi e fai mai le fomai ua le o toe aoga latou fatugao, e tatau ona fai masini ae mumusu. Lona uiga o se fautuaga lelei lea mai lau Afioga i le Fomai, tatou lava ia gagana i le faafofoga mai foi i le mamalu o le atunuu pe a. Ia, ina ua sao lelei lava, sao lelei lava. Toatele, e i ai le manatu lea, e fai atu e faamama atu, e sili ai lou oti. Malie lava. Na ua oti ia, le a le aoga e toe ola ai. Ae silasila i ai pe a vaai le totoa i ai, e leai lava se, e le sao lena upu o le maumau le taimi e ola ai ua oti. Malie lava. E tele o mea a tagata lea e fai. Sa i ai le isi ou uso fomai na ma galue na faamama toto. Ia, e uma ona faamama sau faigaluega. Malie lava. E ula ia le matou au fale, ua ia atu ua maua mai lana backpack foi savalivali i lona fale. Ia, alu alu i le faauuga o lana fanau. A o tagata foi la nei e mumusu e ua mumusu nei le faagasologa, e le faapea a e musu loa ua e oti loa. E umi lava se taimi o taumafai lava lou tino foi lea. Ia, a o lou tigaina la. Malie la. Tele o tagata e aumai matua na o le faafaufau, faafaufau. Pei a faasuati foi, ae le mafai ona faasuati, leai se mea e sau i fafo. Ia, lele na le ui, ia toto aava, tuufeanu atu le faafofoga a le atunuu. Ia, e alofa lava, ae ua musu lava latou. O isi, e toe sui ai i ina le mafaufau. Toe sui loa, ia, toe tautope atu foi lea o gaioiga. Ia, ae ua tuai ua i ai isi complication, aua e leaga e tatau foi ona taoto lou lima. E fai faalelei le mea o le fistula. Ia, ona taumafai loa lea o se mea temporary foi tuu le fagaau i se ua lapoa o lou ua po o lalo i lou ogavae. Se i faamama ai lou toto i le taimi lea, tulia lea o itula. Ae i lou talitonuga, o le taua lena, o lau foi fautuaga ou te fai, faaaoga lea mea. Malie lava. O le tali lea ua aumai e le Atua, auala mai i tagata e i ai le atamai faapitoa, e fesoasoani ai i lenei gasegase. E i ai si au uo faifeau, o lana matua manuia, savali i le lotu. Ae e le suka pe toto maualuga, ae mafua o le nunu. Ia, na alu, na maua foi i le mea lena, o le musu, musu. Ia, a fai au tigaina, ia ua leai se isi church ua taumafai loa e fai. Ia, na na amata, ia la ua toe sausau malie lava le malosi. La ua tavaai toe fealuai i lana taavale, toe savali i le falesa. O le ese la lena, ou te iloa o le tele o tatou, ia o tala foi lele e tau faafefe. Ia na iga pei e mumusu ai loa e faamama toto. Malie lava. A o le taua ia, toatele tagata ou te iloa ua ova i le 10 tausaga o faamama toto. E le tele o nei aso. O tagata ia o mai faaletonu o tagata foi lava lea ua masani loa nofo loa faamisimisi. Faamisimisi foi lava lea ma. Aemaise lava e i ai ia nisi na omai Niu Sila. Misi le aso sa tatau ona taunuu mai loa fai, misi ma le isi aso ae toe oso i le isi mea, ia tupu mai loa le faalavelave. Malie la. So ituaiga mea na na. Aua lea foi e fai e tatou nei, a i ai se isi o le a sau mai, mai po Australia po o Niu Sila, e valaau mai e set se appointment. Ina ia fuafua la i ai, aua o lea foi e toatele tatou au faamama, ae le tele ni tatou nofoa, ni tatou masini. So e aumai lava la, ia tau le taimi lea e taunuu mai ai, o le a le isi taimi, ia taumafai loa lea e faaofiofi ai i ina. Ou te iloa pe $500 le tagata le tagata i fafo. A ou te iloa pe sa 30 lava le tagata tagata nuu nei. Ia, o tau na sa i ai. Ia ae aumai lava a faapea e muamua ave le faamuamua ia maua le ola ma le malosi. Malie lava. E mulimuli ane faatoa tau fai ni tau. A o le mea ia o la ua ave lava le faamuamua. E le mafai ona i inei i le mea lea ou te iloa, e le mafai ona e sau nei ae taofi oe faapea seiloga e totogi muamua faatoa mafai ona. E talitonuga lava e alu lava le mea ia ae tapa mulimuli. Aemaise le taimi ua sau o tigaina. Tatau ona fai. Ae o le mea moi lava le mea lena, e tele lava le faaseseina i le mea lena fai mai e a foi, e le aoga lea mea o le faamama toto, afai ia ua sili ai le oti, e eseese la. I lau vaai ma lou talitonuga ma le tele o taimi ia ua ou mafuta i le toatele o e faamama toto, e leai la, e eseese mamao ma le oti. Tai pei lava le lagona foi lele a fai atu e tipi le vai ua leaga le suka. Ae fai mai, e leai, ou te manao ou te alu atoa i luga, ou te le fia alu i lou vai e tasi. Ia, o le fesili tele la i tua atu, a o guarantee e te alu i luga? A o lea e taumafai atonu o le aveesega lea o lea mea i te i ua e alu atu ae faapea, toe alu oe i lalo o lea e le i aveesea lou vaeleaga lea. A o lea o le a amata atu ona tapena foi. Ia, ae feiseai o tasi lena, se tai pei lava o le agaga lea e faaali mai i tagata faamamatoto. Toatele foi mumusu e tipi vae, a, e au lava, o nisi uma liliu lava ona mumusu lava e sui lena mea. A o le tigaina la ia i taimi mulimuli. Malie la. Faasolosolo o le a uma le soifua. E le ni maliu filemu ia maliu. Maliu ma le tiga. A, ia, e alofa uma lava tagata ia o le isi mea e mafai. Maliu ma le pisa. Ae o le tala le tala a le toeaina Manua e fiafia e ola e agitai. Ia faafetai i lau Afioga i le Fomai mo le faamatalatalaina o lea mea e toe faamanatu mai aua o lenei foi vaitau, ia o le vaitau lava lea o le gugu. Aua e pei e malulu loa oso loa le kama. Ke vaai atu sekuseku mai o lea, sekuseku ifo lea, ia ona o aga lava a le nuu. Ia ae faafetai i lau Afioga i le Fomai. E i ai la lau fesili, o le fesili o le fesili e aoga mo nai tinā ma tamā matutua, leaga o au ou te alu e asiasi ia toeaiina ma loomatutua i latou aiga. Ou te fiafia la ou te alu e asiasi, ou te alu atu foi ai i latou meaai. Ae lau Afioga i le o le a le mafuaaga e ala ai ona sioki le, ona, ona low le toto, a o le a foi la le togafitiga e fai i le toto lea lau Afioga i le Fomai? Ia, Faataulia, o le, o le faa-Samoa, faa-Samoaina e tatou ua low le toto. It can mean two different things i le faafomai. Po o low le blood pressure, po o low le hemoglobin. Ah, Malie la. Le vaivai vaivai, le maua ai le tagata le anemia. E fai se ua low le toto. Ah, ona o tatou lava ia e le tele ni tatou upu Samoa e fai ni faa-Samoa. A faapea o le low le mea lea o le anemia, ua maulalo le iron i totonu o le tino ona e i ai se mea o lou tino o lusa ai le iron. Lea e aumai ai tagata pei ua pula, ua pale. Ah, na e e vai lava lea o le tino. E tele lava la i le aumatutua, i tina matutua ma tamaitai pe a oo atu tulou le faafofogaaga a le atunuu. Taimi foi lava lele ua prolong o latou periods, amata ona abnormal, ona low ai loa lea, na o atu fai mai ua low lou toto, ae le ua low le hemoglobin, ua low le, aua o le taua o le mea lea, o le mea lea lea e pipii ai le okesene, na feaveai lea i lou tino. Lea foi la i tagata e low me e vaivai gofie tino. Malie la. Ia o le isi mea te ua sela, ua tau leai se okesene e feaveai, aua foi lea e low le hemoglobin. E tele la na aumai i le falemai, a fafaga loa le toto. A, lea e fai nai blood transfusion pe lua pe tolu nai units, ia e sau i le fale ma vaai pe manaomia ni au iron replacement. Lea la e i ai ia iron tablets ia e. Ia ma saili tonu po o fea le mafuaaga, po o mafua mai se mea o bleed ae te le o iloa. A, ia po o se isi mea, po o i ai se cancer i totonu o lou tino lea e consume ina le, ia le iron. O le isi la ituaiga low pe a faapea o le uiga lea, ua low lou blood pressure. Malie la. E mafai ona low pe a te ua mea foi lea le mafua ua inu nei le fualaau o le toto maualuga. A te u toe manatua i le isi taimi ua le iloa po ua inu pe leai, ia toe tatao atu loa a. Ia ua pau ai loa i lalo le tama la lena e te i a ua e matapogia. A, pe te tu atu i luga ae ua la pogisa lava e toe vave nofo i lalo ona o lea ua vave ona maulalo lou blood pressure, maulalo le volume o lou toto. Fuafua i actions o le fualaau o le toto maualuga lea e faaaoga. O pese o mea na e lua a inu leaga lea ou te le o mautinoa po o fea tonu le uiga o le low. Malie lava. O le blood lea e te saunoa ai, po o le low o le blood pressure, po o le low o le iron foi lele i totonu o le toto. Ia faafetai lava aua ou te iloa foi lea e faalogologo mai ia le au mamai ia. Ia o le tala lena, ia ou te le iloa foi la mautinoa lelei, ia ae pei sa tui latou toto. ia ona toe o lea e toe, e toe, toe vaai ia, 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 le, ia le result. Ia lea la e sau ai e, o le, o le isi e, e, e low le, le, le toto, a, low le toto. Ia, faatali la se i ou fesili la i ai i o i le, ia doctor i le aso Lua. Ia, a o le result a le isi, lelei uma lava totoga, ae pau lava le mea ua 19 le suka. Ia, ou fai atu loa, toaga la e masima. Atonu la, atonu la inu, afai o lea e fai mai e low ona ua tui le toto, mai le result o le toto lea na tui. O lona uiga la, le mea lena pei o le mea lea na ou faamatalaina atu muamua, o lou hemoglobin lena e low. Malie la. Siaki la pe po o le a le mafuaaga. Sometimes o le mea, e ua i ai le isi mea o le malabsorption o le iron. Ua le mafai ona absorb uma e lou tino ia le ia le mineral lea o le iron. Lea e faasa mai tatou o le uamea. Ia a o tatou lava mafaufau i le uamea ua tele tele. A o nai mineral ia le iron e ua le mafai ona absorb e le tino. So o le ala foi la lea e tago ai loa lau fomai, tusi atu au iron tablets. Malie lava. O le toatele o nai tinā ia maitaga e tele ai na latou faaaoga le iron tablet e fesoasoani ai ona o lea ua ua tau deplete le store o le iron tonu o le tino aua o lea ua lua tagata ia ua feaogaina. Malie lava. Foi la lea. Ae o le uiga tonu la lena o le tui o le toto e fai mai ua low. Ona o lona uiga ua low le hemoglobin. Ua low ia ia le hemoglobin o le tino. Ia ae pei o le isi low lena pe a low le blood pressure, ia seiloga e fua la le mea, fua toto. Iloa lea o le low ma le, ma le, ma le lelei. Ia, a o le maualuga o le suka e toe vaavaai foi e latou. Po o le a tonu le, le mafuaaga ua alu ai i luga. Ia, a o la e ua manaia tele fualaau ma togafitiga o le suka na e tele i nai Ausetalia ma Niu Sila. E i ai se afaina, Doctor, pe afai ua, ua, ua pau mai i lalo lou blood pressure i le 60? E i ai se afaina? Aua e pei o le tele lava lata vaai po o luga i le 80 agai i luga. A pau mai i lalo i le 60 e i ai se afaina? Mataulia e lua blood pressure a Ainuu. E i ai le vaega e pito i luga, ia ma le vaega i lalo. Pei se, pei se fraction foi lava lea e te atu, o 120, 80 lou blood pressure. A maualuga la, o le maualuga pe a ova atu i le 150 le pressure lea i luga. A o lalo, pe a ova atu i le 90 agai i le 100. A o le sau la i lalo, o le tele o tagata, o se pressure lelei le 60 pe a faapea o le pressure lea pito i lalo, pe diastolic. A o le pressure lea pito i luga, a pau mai i le 120 po o i le 60, e tele ina matapogia tagata ia. Malie lava. Te ia ua pass out, ua le lava le pressure foi e tulei solo ai ia, ia le volume o le toto i totonu o lou tino. So o le mea foi la lena aua e te alu atu e te vaai e tusi mai le fomai e lua ia a pe 120 vae 80 pe 120 vae 90. O lalo la i le pressure lea i lalo, o le pressure taua foi lea e faasusu ai ou totoga. Tele a ona aumai tagata manunua ma tagata lavea ua tele le blood loss, mo te monitor ina le blood pressure lea pito i lalo. And we try to maintain at around 40 ina ia mafai ona perfuse pea o vital organs, ia o kidneys, o lou liver, o lou mafau, ia ma lou fatu. Ne i te i ua e pau tele loa i lalo, o lona uiga, ua le toe alu se toto i ou fatumaa, le toe alu i lou liver, a ua alu loa na o le fatu lava. Ia foi la lena e tata le fatu a ua amata ona faaletonu uma ai isi totoga. E muamua lava foi kou ma le mafaufau pe alu ese mai. E leai ni matuputu tagata. So e faapena na. Vaai la po o le a le pressure na e 60, afai o lalo, o na e lelei. Ia, okay, o lalo. Ia, uiga na e, e la e lelei mo totoga ia a, ae a maulalo tele loa, ia o i ina la e tatau ona iloa e le fomai. A pau mai foi i luga, tau matapogia, o le mea e muamua fai, o le faataoto lea i lalo, ae aveifo ni aluga e faamaualuga vae foi se i tau toe foi mai le toto i le fatu. E te vaai fai mai elevate ou vae ae pei se first aid lava e fai i le fale. Ia faatali le ambulance. Taua lava le aumai vave o le ambulance ituaiga mea na. I usually lava e matapogia. Malie lava. A sa foi lava lea na aumai loa lea i le falemai. Ia, o le isi mea na matapogia, ua maualalo le suka. Malie lava. Sili la faaino sina mea sumalie i lo le le faia. Aua e umi loa foi le isi suka i lou tino, ia te i lea ua e faaletonu ai. Malo. Lea la ua fiafia lava faalogologo o fesili a Ainuu. Ia lea loa taua e Ainuu e 19 ia 19 le malosi o le suka a lana toeaina lea e galue asi. O au lea na le ono. A lea ua nofo makalai lau mai suka i luga o le luga o le polokalame. Ia lea ou te vaai atu nei, e mamao tele le 19 ma le ma le ono. A lea e tasi lena vaega taua lau Afioga i le alii fomai. Faapea lou mafaufau la e te faasoa faapea, fefe pe ana faapea ua lea sau ia mo le, mo le, mo le gugu, piosu ma mea o feosootaga foi na le o tapulima ma vae. Fefe pe ana faapea e oso i gugu i foliga o maka o tagata. Lona uiga le toatele o tatou atunuu la e leai ni maka e feofeoai ua maua le gugu. Lona uiga e logofia lava le ituaiga tagata tatou aemaise lava tatou ituaiga fai mai lau ai fasipovi masima vai la e fai le makiata e leai ni maka ua lavea le gugu. O le mea lea nei, faafetai o mo mea o vae e le iloa mai se isi o gugu se isi pe a e nofonofo lava oe ma le filemu. Malo, faafetai lava i lau Afioga i le Fomai. A o le a le mafuaaga e faamolemole lau Afioga leaga o au e tele ia o tagata matutua ia e te alu e vaai. Ia lea la e i ai fesili ia, ia aua e te alu atu loa faamatala mai mai. A o le a le mafuaaga e mafua ai na mainiini ia mo tamatama'ivae pe matiga ia ia mea ia o alofi vae i isi taimi lau Afioga Fomai? Ia, o le tele o tagata ia e mainiini ia ia lima a, faapena foi alofi vae. O tele o i latou, tasi lena symptom o le suka. Malie lava. O le suka la, pei o le tasi lea faamai e aafia uma ai le tele o totoga. E oo lava i lou pau se i tulou, aemaise ai nerves, mo mea o sensory nerves. Tusa la mea e tau o le peripheral neuritis. Ua afaina ia nerves ia laiti ia e supply ia e leai na e niula ia e te iloa ai le vevela ma le malulu ma le tiga, tau sensory nerves. Ia ona mainiini loa lea. O isi tagata fai mai se taumafai e fai totigi se i tautea ai. O le distribution lava neuritis. O faapea, o gloves and o socks, le distribution. E mainiini ou lima, mainiini ou vae. Te foi e alu atu e vaai le fomai silasila atu le fomai, ia, e pei e mainiini. E tau isi fomai Initia, pins and needles. Pei e mainiini e ou lima ma ou vae. A o le symptom o le suka, uncontrolled diabetes. Ua oo i ou nerves. Mea o lea te pei o le mea lea e saunoa i ai Toleafoa i le nunu alate o le le oso i mata. O le suka la, e mautinoa e oso i mata. Ioe. E i ai cataracts. Le, te gofie lava foi te vaai atu le paepae mā mai. Ia ona ua lelei nei taimi ua vave ona vaai, vave ona taoto. Ua tau le iloa ae gofie tagata suka i aso ia i le mafiafia o le tioata ua uma ona aveese ia ia le tu lea e oso i totonu o le mata, ia ua taumafai e faasao le tioata. O mea uma ia e afaina i le suka. Malie lava. O nerves le i ai le neuritis, o mata. Ia, e amata na oso ai le tu. Ia, o neuritis foi la lea a Ainuu, a oo ina umi ma leva, e alu alu ae le toe lologa se mea. Malie lava. Ua nene tele taka tuia le lima pe tuia le vae tu le fao e le lologa. Ua afaina uma nerves nei. O le tasi la lea siaki taua i so o se talavai a le au mai suka. O le siakiga o le sensation o vae ma lima. Ona ua tele tagata e tatipi vae matua ma tamaimai vae po o le mafua mai infection, o le tuia, o le tuia o le vae, a la e fealuai lava na te le iloa. Malie lava. A foi na te le iloa tiga. Faatoa tau oo ai ai se lagona ua faalogo atu, e i ai le mea lea e manogi. E sue ifo, o le vae lea lea la ua matua uli lava le isi tamaimai vae ua leaga. E taua lava foi la le faamanatu a oo i le taimi e faamalu ai, ia, iloilo lelei alofi vae. Ioe. Iloilo lelei alofi vae, a le o lena uma taele ia omai tamaiti e faafaguu ma, ma fofo vae e iloa ai foi i ina le mea lea e tupu. Aua o lena le e masani ona ulufia le va o tamaimai vae, ae le iloa. Ia na alu loa lea te i lea ua infect ia e toe vaai atu, ia ua tatau ona aveese se tamaimai vae po o se vaega faapena. O le faigata foi lena lena mai ia o le suka. Ia ua tele ia tatou. Malie, malo lava faafetai lava i lau Afioga i le Fomai, Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina. E talitonu foi nei lava polokalame e ese le fiafia i ai o tama matutua ma tina matutua e faafogafoga mai i ai. Ia aua o le isi, le isi foi loomatua ou te fiafia tele e asiasi i ai, ia sa, sa fai le galuega lea o le alu e tui ese lona toto. E tui ese ia le toto ua mamafa le, ua mafiafia le toto i le tino. Ae o le taimi nei, e le o toe aveesea se toto, o la lava ua lelei lava le toto i le tino i le, i le silasila a le fomai. Ia ae sau ai loa la ma le tala lea faapea, ua maulalo le toto. Ua ua leva ona ne i toe tuia se toto, ia a o lea ua maulalo le toto. Ia ae faafetai i lau faafogafoga mai ia, ia nai tama ma nai tina matutua i, i lau lava ia gagana Samoa, ia e fesoasoani ia latou ma latou taumafaiga, aua e ese foi togafitiga a alii ma tamaitai tausisoifua, ae ese foi togafitiga a loomatutua ma toeaiina ia e fai i tua i, i, i laoa ma maota. Ia e momoli atu ai le faafetai tele lava i lau Afioga i le Polofesa, fiafia lava e tusitusi mai ia fesili a nai toeaiina ma nai loomatutua e faafesili atu. Ia, faafogafoga mai lava lea o latou, ia ae e saunoa aua le fesoasoani i lo latou soifua maloloina, le gata foi i lo latou soifua maloloina, ia a o le latou soifua matua o lo o feagai pea ma tiga i aso uma lava o lenei olaga. Ia e momoli atu ai le faafetai tele e fai ai le leo o Ainuu i le tatou mafutaga i lenei foi taeao, ua lagona foi le fiafia ma le tele o matou faafesili, ia o lea ua uma ona tali. Ae faamalulu foi i lau Afioga i le Polofesa Lagolago ona o le faaletonu o le tatou auaunaga, ou te le iloa po o matou i inei po o i ina i lau pitolaau, ia ae ao lava ona faamalulu atu ua alu le isi ou taimi tele ia, i le tau sue atua o lou siufofoga, ia aemaise foi o ou foliga aulelei. Faamanuia le Atua Doctor, maua pea lou malosi aua lau tautua mo le atunuu. Tagata uma lava mai auauna a le Atua, o tupu foi ma ee, ia aemaise nai fanau pele e sulu atu lava i lau Afioga, ia aemaise le tou pitolaau faafomai, aua le fia ola, e le fia vave ona feoti ma agaia le lalolagi tele. Ia maua o a ni mea e le i oo i ai suesuega doctor, ia alofa le Atua ma ia falute atu le atamai, ia aua le fesoasoani i tupu ma ee o le atunuu pei ona e tautua ai. Manuia lenei vaiaso ma ona fuafuaga, tatou feiloai foi i lea vaiaso pe a pule alofa le Atua. Moli i ai lou soifua ma so matou ola, avatu le avanoa e te faasoifua mai ai, ia ma tatou taumavae ai, ia ona o galuega a Toleafoa. Ia, faafetai, faafetai Ainuu. Ia, lea ua e saunoa e fai ma afioga taumamoli foi a le tatou Maota o Viiga o Samoa, aemaise le ulua sa seelua ma le afioga i le Tapaau Faasisina, le afioga i le Toleafoa. Ia, tatou faia o lea, tatou latasi ia i lau saunoaga. Faafetai foi ia te oulua le lua onosai. Ua le o faigofie foi, sa faapea ua faigofie fesootaiga, ia a o so o se mea lava, ia ua i ai lava nai taimi e fita ai ma. Malie la. Ae faafetai. Ia lea ua alu alu lava, ia lea ua maua lea laolao lelei. Faasoa, tatou fetuunai. Ia atonu ua manino mai foi le faafofoga a nai o tatou tama ma tina matutua. Malie lava. Pei o le taua lena o le tatou polokalama lenei i lou talitonuga. O lou faafetai foi ma lagona le fiafia, ona ua amata ona fiafia e tusitusi mai a latou fesili. Malie lava. A ua amata ona i ai le lagona mafanafana e le eeina se latou fesili pe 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 faatonu. Ona o se fiafiaga tele foi lena. Tatou faasoa ma tatou talatalanoa aua e uma lava le taimi e vaai ai le isi toeaina i le ofisa o le fomai, e le o mafai ona faamatalaina uma i ai le tele o mea nei. Malie la. Faapena uiga o tatou tagata. Te pei o le tala foi atu atu, alu atu le asiasiga, o a mai, se ua tele lava le suiga, tele lava le suiga. Ae faatoa tasi le isi mai lea faatoa vaai atu, ae toe vaai mai tua, fai mai, o lea ua oi atu. Malie la. Tu lea. E pei e i ai lava le uiga foi e teu lota lumafale i o la e manuia, o le iloa pe aisea, e le faapea. O uiga foi la ia e tatau foi, ou te faasoa foi au i ou uso a fomai laiti, o uiga ia o tatou tagata e tatau ona tatou mataiaina. Aua ne i tatou atu lava tasi le fesili, tasi le fesili. E la ua tele le suiga ua lelei. A fesili atu foi, ia se i ifo po o le a, a. E pe te alu atu lava foi, o faalogo e lelei sau moe. Le a le mea lea ua tupu, e talanoa sao lava faapena. Mo'i lelei. O le agaga fiafia lena i lenei polokalame, e lea ua tele mai lava fesili. A, e o lea e talafeagai foi aua o lea e asiasi ainuu i nai tina ma tama matutua, ia ma faaleo ifo ai a latou fesili. Pau le mea ne i tele fesili a ainuu ae laiti nai tama ma tina matutua. La fesili atu ai ia ia ana ma'i ia. Ke ofo ia oulua sole. Oulua. I, faafetai lava. Ia, o le a foi se taumafaiga i lenei aso, ia malu ave i fale. Ua ia. A i ai foi se upu ua Laga pe saunoaga ua lau sasi Afioga po ua Toleafoa. le tautamalii foi i le faafofoga a le tatou atunuu aemaise le polokalama, ia, silafia e le Atua mea uma ma le agaga faatino ai ia se taumafaiga i lenei aso. Ia manuteleina oulua faiva. Tai lava. Maua lo oulua malosi, sili le agaga. Ia la, lea ua atu le tatou alo, e te le o pe Father's Day outou i lenei aso Sa pe Oi, leai te ioe, manuia lava le aso Sa o tama, Doctor. Sa tama i lau afioga. Ia faapea foi nai tama matutua ma tama laiti, o tama faaolioli, ia o tama le laisenea. Ia, avatu ai le faamanuia. O tama na e tele ina mama'i. Ia, ae manuia tele le faaumaina o lenei aso. Ia, faafetai. Ia, faapena ia, soifua ia lau Afioga i le Soifua ia fomai, manuia foi le aso Sa o tama, Doctor. Ia, faafetai lava. A soifua. Ia, o le tatou polokalame lena ina ua 16 minute e tea ai le itula e 9 i lenei taeao. Faamalulu atu foi i le tatou fesili lea ia Apoiliu Tofilau. Ia, o lea ua faamau i lalo lau fesili, ia, aua le vaiaso fou, ia, ona o lea e te fesili mai, ia, lea ua uma le tatou taimi ua faamavae atu i le fomai. Faamalulu atu ai lea ua tusi i lalo lau fesili mo le vaiaso fou. Ae faafetai tele Samoa mo le tatou polokalame i lenei taeao. Faamanuia le Atua i lenei aso i luga o api o foliga faapea foi le tatou YouTube. O nisi i totonu o falefaigaluega i luga o le alatele, faamanuia le Atua puipui outou, maua le malosi aua le galulue ai i galuega, aemaise tapuaiga i maota ma laoa, ia viia le Atua ma ia mafuta ma le Atua i lenei aso e manuia ai. Tatou feiloai i le tatou polokalame i le aso Toonai, pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lou soifua ma so matou ola, ae faasoifua ia Samoa. Mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini, Ausetalia. O mai aso mai, ia finafina.